Гонка барда. В эфире, Коля! В эфире! Коля! Дьэ, үтүө күнүнэн күндү Александр! Ат спордун сэҥэрээччилэрэ бу үс хатыҥтан биһиги Иннокентий Саввич Свинобоев аатынан ипподромтан быһа эфири саҕалыыбыт. Быһаамый дьэ күүтүүлээх дьэ ат сүүрдүүтэ саҕаланна. Мин аттыбар ат экспердэ спортивный журналист Симак Терентьев олорор. Дьэ, тылын эйиэхэ биэрэбин, дьэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, сүүрүүбүт номнуо хаҕаланна. Сүүрүүнү куруук аҥарыгар баһылаан көһүлээн баран иһэллэр. Хаҥалас Евро уонна Амма Конхолидея. Олох Манна көрдөхпүнэ уонча устаһырдыктаа баран иһэллэр уонна дьэти төрдүстэн ахсыска дылы сүрдээх плотнай тугунан баран иһэллэр дьэ көрүөххэйин. Дьэ бастыгынан бардына. Бу иннинэ Ил Дархан бирииһигэр бу аттар бары кыттыбыттара, тоҕус ат. Онно онно буллаҕына дьэ бүтэһигин диэки барбыттара дии. Оннук. Дорожка үүрүллүбүтүн кэннэ. Онтон билигин буллаҕына туох да мөккүөр хаалбатын диэн бастыгынан кинилэр бардылар. Ол курдук Конс Холидей, Князь Болотоко, Байсар Барс, Natural King, Йортен, Супер Таргет, Евр, Аутлендер уонна Деленджер. Дьэ билин бу сүүрүүбүтүгэр инники таххан кэлэр Амма аттааҕы Конс Холидей. Конс Холидей. Иккискэ Евр иһэр уонна манна били режиссердар көрдөрдөхтөрүнэ үһүскэ Деленджер, төрдүскэ Супер Таргет, үһүскэ тахан кэлэр Супер Таргет, Супер Таргет оттон манна сүүрдэн иһэр мастер жокей международного класса Магомед Капушев. Онон да Кини бу хаамай баттах камзолун кэтэһэрдэр диэтэхпинэ олох сыыспаппыт. Дьэ билигин бу сыһыы буолуохтаах. Сима, көрүй манна бу туохтан Туймаада ыһыаҕыттан уратыта диэн быыл уох. Онно. Дьэ, көрөн кэбиһиҥ доҕоор. Конс Холидей. Мантан көрөбүтүнэ 15 устаһырдыктаах бастакы, эрэллээхтик бастакы иһэр. Иккискэ Евр, Евры дьэ билигин мантан көрөбүтүнэн супер таргет уонна Байсар Барс атаакалаан эрэллэр. Дьэ да, уонна бу сүүмэрдиир күрэх тиһигэ, дьэ Ил Дархан бириһигэ сүүмэрдиир күрэх тиһигэ Конс Холидей хаам үчүгэй бириэмэни көрдөрбүтэ. Дьэ да, Конс Холидей финиш көнөтүөр хобус соҕутаан таҕыста. Испирдэ дьэрриэбатын таһыйар, ол кэмҥэ мастер жокей Сэмэн Лиханов сүрдээччигэ Евр эмиэ анньыллар манна финиһи көрүөххэйин. Хайдах туох буолар эбитий? Конс Холидей күүскэ хамнаталлар. Күүскэ хамнатар уонна бу Көрөрбүтүнэн сүүрбэччэ эрэ метр хаалла финишканна супер таргет атаакалыыраны. Ол гынан баран Конс Холидей бастакы, иккис супер таргет, үс Евр, төрдүс Байсар Барс, бэһискэ Natural King, алтыс Князь Молотоков, сэттис Аутлендер, ахсыс Йортен, тохсус Деленджер кэллилэр. Дэти курдук бэрээдэгинэн кэллилэр доҕоттор. Абытайдаах сүүрүү буолла. Онно манна биһиги Амма Строт хаһаайыстыбатын эҕэрдэлиэх тустаахпыт. Кинилэр иккис дьоһун кыайыыларын ситистилэр. Конс Холидей. Маннык диэбиттэрэ, эксперттэр маннык дииллэр этэ. Билигин холобура Ил Дархан бирииһин холобура миэстэлэрэ Уларыйа диэн Уларыйа диэбиттэрэ. Барыта. Бүтэһик буолбутай Конс Холидей. Кырдьык оннук даҕаны буолла. Оннотон Конс Холидей Бу бэс ыйын 12 күнүгэр көрдөрбүт бириэмэтин билин куоһарбыт эбит туһуох туу ол интэриэһиргэтэр буолуохтаах кини отборочнай сүүрүүгэ хаамай түргэн бириэмэни көрдөрбүтэ 2 мүнүүтэ төрдөн 3 сөкүндэ 19 суотайата. Дьэ хатылааһыны көрөбүт. Аттар хайдах курдук бары тэҥҥэ тутуһан барбыттарын көрөҕүт. Тыҥааһыннаах үрдүк күүрээннээх сүүрүү ааста уонна бу сүүрдүү кыайыылааҕынан Амма Строт хаһаайыстыба сүүрүгэ Конс Холидей таҕыста. Тренерэ Николай Громов сүүрдээччи Спиридон Тимофеев. Оннотон иккис миэстэҕэ Супер Таргет. Супер Таргет өһүүрдэн кэллэ Магомед Капшев, тренер Василий Игнатьев. Дьэ көрөн кэбиһин Конс Холидей хайдах курдук финиһи көрдөрбүтүн. Уонна манта көрөрбүтүнэн алта уста ырдыктаах кыайда. Дьэ билигин сотору кэминэн биһиги кыайыылааҕы аҕалыахпыт уонна оттон бастакы иккис үһүс миэстэ буолбуттар бириэмэлэрин этиэхпит. Оннук. Бу көрөн кэбиһиҥ, Конс Холидей хайдах курдук турукка кэлбитин көрөбүт. Бэс ыйын 30 күнүттэн биһиэхэ номнуо сүүрбэ күн ааста уонна да сүүрбэ күн буолан баран Ил Дархан бириһигэр онус кэлбит сүүрүкпүт билигин кыайыы өрөгөйүн уруйдууллар, айхаллыыллар. 02 4 2 01 дэтилэр. Онон дьэ ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Амма улууһун олохтоохторугар уонна Амма улууһун Дьөһөгөй оҕотун сүгүрүйээччилэригэр. Ону таһынан 2 чөдөн хэттэ Дьэ бу көрөн кэбиһиҥ Николай Громов сүүрүгүн сиэтэ сылдьар. Билигин жокейдар ыйааһыҥҥа барыахтара. Ебар үһүс кэллэ. Чөдөн үс чөдөн. Евр киэнэ. Дьэ да, Ил Дархан бирииһигэр холобура Евр тохсус кэлбитэ, Супер Таргет ахсыс кэлбитэ, Конс Холидей онус кэлбитэ. Онно этэ билигин сүүрдүүбүт, этэрбит курдук 180 кыраадыс уларыйан таҕыста. Дьэ да. Кыайыылаахтар кэлиэхтэрэ, бириэмэни иһитиннэриэхпит. Биһиннибитигэр манна Николай Громов хамаандата, халыҥ хамаандата, Амма Строд хаһаайыстыбата дьэ үөрүүлэрэ үгүс. Онно то кэлэннэр ханааларын үллэстиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Онно дьэ бу биһиги иннибитигэр Магомед Капушев сүүрдээччилээх Супер Таргет. Супер Таргет Саха сирин ипподромнарыгар үһүс төгүлүн иккис миэстэни хурунна. Конс Холидей Саха сиригэр кэлэн баран үһүс стардыгар икки кыайыылаах уоннаттан биирдэ Ил Дархаҥҥа сүүрэн кэлбитэ. Онон билигин Саха сиригэр сүүрэр карьератыгар иккис дьоһун кыайыытын сурунна. Дьэрэ мин билигин Спиридону аҕалан көрүөм. Дьэрэ ол кэмҥэ тон иккис кэлбит супер таргет тугун кэпсиир ситиһиилэрин кэпсиир эбит буоллахпытына супер таргет Саха сиригэр кэлэн номнуо түөрт старды ылынан турар уонна кини отборочнай сүүрүүгэ кыайыылаах уонна үһүс төгүлүн иккис миэстэни хурунар. Онон дьэ кини билигин 5 стартан 4 призовой миэстэлээх. Үһүс миэстэҕэ кэлбит Евр төрдүс стардыгар икки кыайыылаах уонна биирдэ үһүс миэстэ буолла. Иннокентий Савич Свинобоев Тыыннаахап сүүрбэһис үйэ бастыҥ тренерин бирииһин кыайыылааҕынан таҕыста Конс Холидей Амма Строд хаһаайыстыбата. Уонна дьэ бу кыайыылаахха Папонаны кэтэрдэллэр. Вячеслав Громов Сахабыт сирин биир биллэр марафониһа. Билигин дьэ кини бэйэтэ сүүрүк аттары иитиинэн эмиэ дьарыгырар, эмиэ хайҕаллаах дьыала. Онно то билигин дьоһун кыайыыны ситистилэр. Конс Холидей. Онон дьэ сүрдээх тыҥааһыннаах сүүрүү буолла. Манна Ил Дархан састаабыттан уратыта диэн Лансье эрэ кэккэ биричиинэнэн кыттыыны ылбата. Уоннааҕылар дьэ бары, бука бары кыттыыны ыллылар. Сүүрдүү түмүгэ билигин эһиги экраҥҥытыгар тахсыаҕа. Испирдон Тимофеев сүүрдээччи. Манна кэлэн биһиэхэ санаатын үллэстиэ диэн күүскэ эрэнэбит. Оннотон Байсаар Барс эмиэ хайгыы хары тустаахпыт Байсаар Барс бу сезоҥҥа от ыйын сэттэ эрэ күнүгэр буолбут дерби бирииһин күнүгэр эрэ сүүрбэтэҕэ уонна туох баар старка барытыгар сүүрэ сылдьар. Онон Байсаар Барс уочараттаах ситиһиитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Сунтаардарга төрдүс миэстэ кини бириистээх миэстэҕэ кэллэ эмиэ. Дьара уонна кэтэһиэххэйин бириэмэни күүтэбит. Биһиэхэ эмиэ интэриэһинэй, холобура, отборочнай бириэмэни кэпсии олорор эбит буоллахпытына, биһиэхэ отборочнай сүүрдүүбүтүгэр эмиэ үрдээх түргэн бириэмэни көрдөрбүттэрэ ол курдук. Дьэ, бу үс бастыы кэлбит сүүрүктэрбит бары инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Конс Холидей 2 мүнүүтэ 4-3 секунда 19 сотайы көрдөрбүтэ, Супер Таргет 2 мүнүүтэ 4-3 секунда 6 сотайы уонна Евр 2 мүнүүтэ 4-4 секунда 24 сотайы көрдөрбүтэ. Байсар Барс Ил Дархан бирииһигэр сэттис бастыҥ бириэмэлээҕинэн ааспыта. Дьэ доҕоттор, биһиэхэ манна Спиридон Тимофеев былырыыҥҥы Ил Дархан бирииһин кыайыылаах кэллэ уоннаттан билигин сүүрүү тыҥааһына хайдах ааспытын Испирдиэнтэн истиэхпит. Дьэ, Испирдиэн, тыын ылбычча кэпсээ, бастатан туран кыайыгына итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уоннаттан дьэ сүүрүү стартан финишка дылы хайдах барда ол туһунан кэпсээ. Махтал, махтал. Бу дорожка бүгүн Летучий хаос, чэпчэки хаос аттар скоростаахтар. Ол иһин чэпчэки баайтык приемнаан бараммын спереда хырыттаам дьэ. Евры манан бараммын. Уоннаттан бу противоположный поворот тахыга иннин ыламмын. Уонна финишка линия кэллээн. Үчүй, дорожка хубай чэпчэки. Биһиэхэ маннык дорожка басар ба. Оннук, оннотон Испирдэ маннык диэн ыйытыах тустаахпыт. Конс Холиде туһунан кэпсээ, стартка киирэригэр хайдах төһө долгутуулаах этэй? Кини манна ипподромҥа маннайгынан киирэн ааспыта, оннотто старт иннинэ кини туруга хайдаҕый? Онто старт иннинэ туруга үчүгэй. Нормально үчүгэй дьарык барда. Үлэ этэҥҥэ барда. Бокса кыратык моһуктуур ити кииримээри. Ата кииримээри буолла. Хаппырыстыыр. Ата киирдэ даҕаны үчүгэй бу. Дьэ, оннотон дорожка чэпчээбит диэтин Евро кытта дистанция балаһын тухары инники көҥҥө хартыыт оннотон манна финиш көнөтүгэр таххан баран финиш көнөтүгэр хайа метрелергэ кэлэҥҥин бу кыайыы биһиэнэ буолла диэн эрэл үөскээтэй. Онтон көнөҕө таххамаатым уже тэппит атах бик буоллай. Оннук. Онно уже кэннибин эргилэн көрөн кэлбэттэр эбит диэмин уже хэрэ хэрэ испитим. Оттон Магомед Капушев супер таргетынан иккис кэллэ. Төһө холобура долгуйбуккуна финиш көнөтүгэр холобура Магомед Капушев курдук үрдүк таһымнаах жокейы кытта тэҥҥэ барар эмиэ честь бочуот булла дии. Онтон аннараҥы петим ол финишный поворотка киирээһин көрө иһэбин хантан иһэбин. Аны хар ахтара тиийэ. Атын быспата киирбэттэр диэн билэр этим. Аны атын быһан биэрбэккэ этиҥҥэ финишка. Эрэллээхтик кэллэй. Дьэ, оннуттан өссө төгүл кыайыыгытынан итиити истиннэ эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу Ламан Лечаны холбуйар сүүрүк кэллэ диэн этиэхпитэ сөптө. Онтон бу туох хоҕус баһылаах? Дорожкатыгар хаппырыы син хоҕус баһылаах. Арый. Арый, Ламаҥҥа тон ким билэр сүүрэр кини арый духтаах баһыла. А так маннык скоро суоҕун хуох гынан баран дууҕунан арый күүстээх баһыла. Оннук оннотон манна биири бэлиэтээн аттахха иһин биир былырыҥҥы Ил Дархан бирииһэ хатыламмыт курдук буолла. Финишка эмиэ соҕотоҕун эрэллээхтик таххыбытын оннук же кыайыыны өрөгөйдөөтүгүт. Оннотон бу кыайыыны кимиэхэ аныаххытын баҕараҕытай? Оннотон икки сүрдүгэ эмиэ үрдэрин боло. Бүттүм. Бүттүн да. Чоҕуна бу кыайыыны кимиэхэ аныыргыт туһунан. Онто бу үллээбит, бигэ үллээбит уолтарба бу Громов Николай Николаевичка улахан кыайыыны өр кэтэстээгини. Оннук ба. Уоннаттан Тойтобор, аҕабар, ийэбэр уонна Амма улууһун тугар тути синдикаттарга ту уоссайынан ыалдьар дьоммор. Үгүрүйээччилэргэ. Үгүрүйээччилэргэ. Аха. Дьэ, оннотон бу холобура бу курдук Ил Дархан кэнниттэн холобура хүрбэ хонугунан маннык сүүрүү буолбутун то бэйэн хайдах ылынаҕыный сүрдээччи хараҕынан оннуттан акка үлэлии сылдьар киһи быһыытынан. Онон түшэ бу маннык сүүрүү элбэхти буолар эбит буоллар маннык улахан туохтаах оҥоһуулаах тэрээһиннээх сүүрүүлэр Биһи устар кыһыны быһа маннык улахан тэрээһиннээх сүүрүүлэргэ сүүрээрибит дьарытынан булахпыт. Ол биир Ил Дархаҥҥа буолбатах. Оннук буолла дьэ. Онтон так биһиэхэ Ил Дархаммыт туох буолар була? Самый престижный буолар. Чыпчаал. Чыпчаал аха. Оннук. Дьэ, оннуттан өссө төгүл эҕэрдэлиибит, оннуттан инники үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт, оннуттан билигин хаамай сүрүнэ, хаамай үчүгэйигэр оттон наҕараадалааһыҥҥа эйигин атаарабыт. Эҕэрдэ. Махтал, эсиилдэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ити курдук Спиридон Тимофеев сүүрдээччи тылын-өһүн биһиги иһиттибит. Конс Холидей хайдах курдук тыҥааһыннаах сүүрүүгэ кыайан кэлбитин көрдүбүт. Дистанция былаһын тухары олох инники күөҥҥэ сырытта уонна бэс ыйын 12 чыһылатыгар көрдөрбүт бириэмэлэринэн Холобура, бастакы Конс Холидей иккис Супер Таргет, үһүс Евро эбит буоллаҕына, ол бэрээдэгинэн дьэ билигин иккис сүүрдүүнү бастакы сүүрдүүнү Ил Дархан састаабыгар сүүрбүт сүүрүктэрбит түмүктээтилэр. Оннуттан Иннокентий Саввич Свинобоев тыыннаахап бирииһин кыайыылаахтарын, хотуулаахтарын билигин өрөгөйдүөхпүт. Дьэ, бириэмэни көрөҕүт. Ол курдук Конс Холидей бириэмэтин биир сөкүүндэ 18 суотайынан тупсарбыт доҕоттор. Иккис кэлбит Супер Таргет эмиэ отборочнай бириэмэҕэ сүүрбүт бириэмэтин тупсарбыт. Онон оттон бу ат сүүрүүтүн федерациятын салайааччылара команда сүрдээх үчүгэй үлэлээбиттэр, дорожка чэпчээбит, бириэмэ даҕаны ону бигэргэтэр. Ол курдук тохсус кэлбит Деленджер бириэмэтэ, Ил Дархан бириэмэтигэр Йортан кэлбит бириэмэтэ ол онтон түргэн. Онон онтон бүгүн өссө үс сүүрүүлээхпит, онно эмиэ бэрт түргэн бириэмэлэри көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Көрөн кэбиһиҥ, бастакы Конс Холидей, иккис Супер Таргет, үһүс Евр, төрдүс Байсар Барс, бэһис Natural King, алтыс Князь Болотоков, сэттис Аутлендер, ахсыс Йортон уонна тохсуска Делленджер. Дьэ, салгыы наҕараадалааһыны көрүөххэйин, кыайыылаахтары, хотуулаахтары уруйдуоххайын, айхаллыаххайын. Оннотон манна түгэн, түгэн көһүннэҕинэ биһиги Магомед Капушевы ыҥыраммыт эмиэ хайаатар даҕаны кини санаатын истиэхпит. Сотору кэминэн уонна Сахабыт сирин ат спордун федерациятын салайааччыта Иннокентий Саввич Свинобоев сиэнэ Александр Иннокентьевич Свинобоев кэлэн эмиэ иһитиннэрии бириэҕэ. Оннуттан бу кыайыылаах-хотуулаах хамаандалар биһиги иннибитигэр тураллар. Оннуттан биһиэхэ бүгүҥҥү сүүрүү күнүгэр өссө үс дистанция бар. 1600 метрэ, 3200 уонна 4800 метрэ. Первое место. Конс Холидей. Абдинский Улус. Победителю скачки вручается именная попона с надписью «Победитель приза имени Свинобоева Тынаха». Грамоты, медали, денежные призы. Дьэ уонна бу Амма Строд хаһаайыстыба салайааччыта Тимофеев Василий Васильевич бэйэтэ тахсан наҕарааданы ыла турар кыайыылаахха биир мөлүйүөн харчынан дьэ уонна бу бүгүҥҥү кыайыылаахтар хотуулаахтар биһиги иннибитигэр наҕарааданы туттарда Виктор Николаевич Лебедев саха аатырбыт спортсмена уонна кини билигин ат спордугар эмиэ үрдээх элбэх өҥөнү өйөбүлү оҥорор. Алло. Алло. Кэлиэҕэ, кэлиэҕэ. Да онно халкы иккис сүрдүбүт составын туһунан билиһиннэриэхпит сотору кэминэн. Радик, Радик кэпсиибит таманы. Чэ, пока. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, Дьөһөгөй куттаах Сахабыт сирин олохтоохторо, күөх экранынан көрөөччүлэр, бу биһиги иннибитигэр иккис сүүрдүү, бастакы хамаанда сүүрдүү кыттыылаахтара таххан эрэллэр. Ол курдук алтыс нүөмэринэн бу биһиги иннибитигэр Сэмэн Гаврильев сүүрдээччилээх Ил Дархан бирииһин 2022 сыллаах кыайыылаах Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Крит таххан иһэр Мэҥэ Хаҥалас бастыы хамаандатыттан. То манна хамаанда сүүрүү туһунан кылгастык сырдатыахха дии. Бүгүн буллаҕына биһиэхэ уопсайа 5 хамаанда кыттыыны ылыаҕа. Ол курдук оттон бастаан алта хамаанда хоруттарбыта Чурапчы улууһун биир бастакы иккис хамаандата, Мэҥэ Хаҥалас бастыы иккис хамаандата, Дьокуускайтан Сахатын хамаандата уонна Үөһээ Бүлүү хамаандата. Ол эрэн биһиэхэ манна уларыйыы таҕыста. Чурапчы бастакы хамаандата биир аттара суох буоланнар бу хамаанда сүрдүттэн уһулуннулар. Ол курдук Али ветеринарнай причинанан уһулунна. Ол иһинтон биһиэхэ бүгүн сүрдүбүтүгэр 5 хамаанда кыттыыны ылыаҕа. Оннуттан бу биһиги иннибитигэр бастакы нүөмэринэн сүүрүөхтээх Чурапчы улууһун сүүрүгэ 3 саастаах Апогей. Сылдьар Апогей Саха сиригэр кэлэн баран сэттэ старды оҥорбута, икки кыайыылаах, оннуттан билигин аҕа саастаах сүүрүктэри кытта тахсан илин-кэлин түсүһүөҕэ. Тоҕо диэтэруттан кини Саха сиригэр төрөөбүт үс саастаахтары кытта сүүрэр сүүрүүтэ да суох, онон кини Ил Дархан сүүрүүтүгэр хананар буолан билигин команда чиэһин көмүскээн 1600 метрэҕэ сүүрүөҕэ. Оннуттан кини кинини бүгүн сүүрдүөҕэ Роман Ларионов, тренера Дмитрий Осипов. Онтон иккис нүөмэринэн сүүрэ суолга тахсыаҕа Үөһээ Бүлүү улууһун сүүрүгэ Квит. Квит Саха сиригэр 16 стартаах, икки кыайыылаах, аҕыс призовой миэстэлээх. Кинини сүүрдүөҕэ Иннокентий Иванов, тренера Андрей Неустроев. Үһүс нүөмэринэн сүүрүөхтээх Горстрим Ван Чурапчы улууһа бу сүүрдүттэн онтон биллэр биричиинэнэн уһулунна. Төрдүс нүөмэринэн Тарыра сүүрүөҕэ. Тарыра Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис хамаандатын көмүскүөҕэ. Тарыра Саха сиригэр 16 стартаах, биир кыайыылаах, аҕыс призовой миэстэлээх. Бэһис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Стрим Плей Сунтаар улууһуттан Стрим Плей Саха сиригэр түөрт стартаах ааспыт Ил Дархан бирииһигэр критериум бириискэ тыһыынча метрэҕэ иккис миэстэлээх. Уонна алтыс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсар Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандатыттан Крит. Уон стартаах, алта кыайыылаах, икки призовой миэстэлээх. Дьэ уоннаттан бу манна сүрдээх күүстээх состав мунньуллан, түмүллэн, сүүрэн эрэллэр диэн этиэххэ наада. Оттон аттарбыт ситиһиилэрин сырдатар буллахпытына апогея эттибит. Үс саастаах кини быйылгы сезоҥҥа номнуо үс старды оҥорон турар. Ол курдук ыам ыйын тохсус күнүгэр Кыайыы күнүгэр 1600 метрэҕэ мүнүүтэ түөрдүн тоҕус секунда көрдөрүүлээх бэһис миэстэлээх сүрбэ тоҕус чыһылаҕа төрдүс миэстэ кэлэн турар. Бу үс хатыҥ ипподромугар 2400 метрэҕэ үс мүнүүтэнэн кэлбитэ уонна бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр Амма улууһун аҕа баһылыгын бирииһигэр төрдүс бириистээх миэстэҕэ тиксэн турар. Икки мүнүүтэ сүүрбэ биэс секунда көрдөрүллэр. Бу бэһис нүөмэрдээх биһи көрөрбүтүгэр Константин Иванов сүүрдээччилээх тренердаах Стрим Плей Сунтаар Тойбохойун сүүрүгэ ол эрэн кини билигин Сахаттен хамаандатын көмүскүүр. Кини Константин илиитигэр бэс ыйын сүүрбэ тоҕус күнүгэр бэриллибитэ уонна дьэ билигин номнуо биир призовой миэстэлээх. Уонна дьоттон манна үрдээх хатыһыылаах сүүрүү буоларын күүтэбит. Эмиэ бары ааттаах-суоллаах сүүрүктэр биир сүүрүүгэ түмсэннэр сүүрэллэр. Ол курдук оттон бу 1600 метрэҕэ Сахабыт сирин бастыҥ бириэмэтин интрига диэн биэ олохтоон турар. Ол курдук мүнүүтэ 38 сөкүүндэнэн кэлбитэ. Онон да бүгүн баҕар манна биһиги рекорд көрүөхпүт өһөп. От ыйын сэттэ күнүгэр Агату ипподромугар буолан ааспыт сүүрдүүгэ Natural King диэн Мэҥэ Хаҥаластар сүүрүктэрэ билигин аҕай Иннокентий Саевич Свинобоев бирииһигэр кыттыыны ылбыт Алтыс бэһис миэстэҕэ кэлбит Natural King 1800 метрэҕэ мүнүүтэ 5 секундынан кэлбитэ. Ол иннинээҥи рекорд мүнүүтэ 57 секундата, онон дьэ 2 секундунан тупсарбыта. Ол аата биһиги аттарбыт сылтан сыл кылаастара үрдээн, атахтара быһый буолан иһэрэ көстөр. Бары бэлиэтээн этэллэр, дорожка быйыл бүгүн олох үчүгэй диэтилэр. Олох үчүгэй диэтилэр, көрөгү курдук туохтаҕына бу суох, уонна барыта тэннэммит, олох чиҥээбит курдук, уонна биһиги ханатабыт, бу кэнниттэн өссө икки сүүрдүү баар. Холобура билигин 1600 буоллаҕына, онно бу иннинэ 2400 буоллаҕына билигин ыраах дистанция сүүрүү буолар. Дьэ 3200 уонна 4800 метрэҕэ сүүрдүү буолуоҕа. Онно бу хамаанданы хамаанданы быһаарыахха. Хамаанданы дьэрэ орохтор өйдөөбөтөхтөрө буолуо дии. Дьэ, оттон Күндү көрөөччүлэр, манна 5 команда баар диэтибит. Уонна бу үс сүүрдүүгэ миэстэлэспит миэстэлэринэн эбэннэр ким кыра очколаах ол кини кыайыылааҕынан таккыаҕа. Уонна то бастыы иккис, үһүс миэстэ буолбут командалары уруйдуохпут, айхаллыахпыт. Уонна то бу 3 200 метрэ, 4 800 метрэ олох аҕыйахтык ыытыллар дистанциялар диэххэ наада. Тоҕо диэтэртэн тупсарыллыбыт саха боруодаларыгар уонна саха сиригэр төрөөбүттэргэ эрэ ыытыллааччы. Ол гынан баран манна 3200 метрэ, 4800 метрэ тоҕо киирдэ диэн баҕар элбэх киһи интэриэһиргээбитэ буолуо. Тоҕо диэтэр Иннокентий Саевич Веб тыыннаахап 25 үйэ бастыҥ тренерэ Сахабыт сирин аан маҥнайгынан үтүөлээх тренерин аатын ылбыт ытыктабыллаах киһибит уһун дистанциялары дьэ табан сүрдээх үчүгэй сүүрүктэри бэлэмнээн таһарталыырта. Оннуттан билигин ол ону көрүөхпүт. Аттар түстүлэр, аттар түстүлэр. Сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда. Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Квит Квит ол гынан мандати Таррералаах Крит кинини олох ситэ баттаан ыллылар. Уонна Стремплейдаах Апогейда кэнниттэн манаан бардылар. Маннаттан сүрдээччилэрбит эмиэ оттон сүрдээх ааттаах уоллаах сүрдээччилэр бары. Уонна манна көрөрбүтүнэн Амма улууһун главатын 2024 сыллаах кыайыылааҕа Таррера сүүрүн эрэллээхтик үс уста сырдыктаах баһыйан баһыйан көһүлээн барда. Арыта улаатан иһэр. Оннук иккискэ Квит, үһүскэ Крит, төрдүскэ Стримплей, уонна те сүүрүүнү түмүктээн иһэр Апогей. Бу 1600 түгэн түмүктүөхтэрэ билигин. Оннук биир эргииргэттэн биир барыы буолар, улаханнык аттар ыгылыйбакка даҕаны манна тактическай улахан быһаарсыы суох буолара буолуо. Тэппит атах биир. Кытаанах киирсии буолара буолуо. Дьэ ол гынан бан Василий Брызгалов. Хайа да? Дьэ да, Квит тэккэрэтиэх курдук. Квит, ону кытта Крит тэккэрэтэ. Дьэ да. Квит, Квит да корпус аҥара сыстан биэрдэ уонна тарыарына аһы курдук. Ол кэмҥэ Хэмэн Гаврильев Квити хамнатар. Стримплейтах Апогей үрдээх хааллар. Иннокентий Иванов сүрдээчилэр үөһээ Бүлүү сүрүгэ Квит инники таххан кэлэр. Иккискэ Тарыара, онно дэтигэр аны тас бровканан атакалаан Крит кииртэлээн эрэр. Дьэ финиш көмөтө быһаарар буолла. Уолаттар кымньыыларын илиилэри ыллылар, кылыстарын дьэ уонна финиш көмөтө күүскэ быһаарар буолла. Билиҥҥи туругунан инники Крит таххан кэлэр Мэхалас сүүрүгэ. Финиһи көрөн кэбиһиэххэйин аттар хайдах үлэлииллэрин манна көрөрбүтүнэн оттон Иннокентий Иванов кылыһынан туһаммат. Оттон Сэмэн Гаврильев да атын кымньыылаан өссө Иннин диэки кымньылаан биэрэр уонна бу сүүрдүк айылаанан тахса Крит! Иккискэ Квит, үһүскэ Тарера, төрдүскэ Стримплей уонна бэһискэ биһиэхэ түмүктээн кэлэр Апогей. Ол гынан баран манна көрөрбүтүнэн Апогей көстүбэт. Дьэ да, кырыһыбай киси буолла дии, олох наһаа үчүгэй. Да, эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин, Мэҥэ Хаҥалас ат спордун сүгүрүйээччилэрин ол курдук Крит бу сезоҥҥа отборочнай сүүрүүгэ сүүрбүтэ, ол кэннэ дьэ сынньанан туран баран кини Саха сирин ипподромнарыгар сэттис кыайыы тоһурунна. Тренерэ Станислав Тимофеев, сүүрдээччи Сэмэн Гаврильев. Крит уопсайа Саха сиригэр 11 официальный стартылынна уонна дьэ көрөн кэбиһэбит тренер Станислав Тимофеев үөрүүтэ үгүс. Сэмэн Гаврильев манна кэлэн эмиэ иһитиннэрии биэриэҕэ диэн биһиги эрэнэбит, хатылааһыны көрөбүт. Дьэ да, стартан квит олох субурус гынан иннигэр таххан барбытын бу Мэҥэ Хаҥалас чиэһин көмүскүүр тарыаралаах крит кэтээн барбыттара, кэннилэриттэн стримплейдаах апогей эмиэ. чугас кутуруктарыгар олостон барбыттара. Оттон манна эмиэ тактическай сүүрдүү быһаарда диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр Таһаман Гаврильев кэтээн ити Тарералаах кибит бысыһар кэмнэригэр финиш көнөтүгэр таххыыга тас өттүнэн ааһар. Уоннаттан дэ Крит Мэхаҕалас Мэхаҕалас Дьөһөгөй оҕотун сүгүрүйээччилэригэр биир бастыҥ кыайыыны, дьоһун кыайыыны бэлэхтээтэ диэххэ наада. Манна хиттербит курдук этэ дии. Хиттербит курдук этэ, онтон төттөрү хитэн ылла дьэ. Дьэ, ити оттон жокей уонна тренерскэй установка быһаарытынан бараллар. Бу көрөн кэбис, финишка Квит улаханнык таһыллыбакка таҕыста. Ол гынан баран дьэ Крит атаҕынан кинини финишка ылан кыайыы өрөгөйүн бэлиэтээтэ. Иккискэ Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Квит уонна үһүскэ Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандатын көмүскүүр Тарера. Тарераттан Аммас ХПК Строд сүүрүгэтэ ол эрэн кинини Лээги кубогын иннинэ Забайкальскай кыраайтан Даши Бальжурап диэн эмиэ үрдээх элбэх аты иитэр, тутар киһи атыылаһан ылбыта. Онон оттон билигин Тарера бу сезон кэнниттэн тон Забайкальскай кыраайга тиийэн эмиэ сүүрдүүлэри көрдөрүөхтээх. Аҕыйах кэминэн бириэмэлэри иһитиннэриэхпит. Сэмэн Гаврильевы биһиги оттон манна күүтүөххэйин. Дьэрэ Сэмэнэ билигин аҕалыам. Ыйааһыналлар билигин дии. Ыйааһыналлар жакейдарбыт ол кэнниттэн дьэ биһиги манна аҕалан кини санаатын истиэхпит. Жакейдар ыйааһыннарын туһунан манна кэпсээн дьоҥҥо сырдатыаххайын билбэт киһи үрдээх элбэҕэ буолуо. Ол курдук жакей турар ыйааһына 57 киилэ буолуохтаах уоннаттан плюс-минус 400 грамм көҥүллэнэр. О, скорай кэллэ. Араха Дьэ, ол кэмҥэттэн апогей финишка кэлбэтэҕэ, туох эрэ буолбут. Онуттан биһиги истиэхпит, билиэхпит, көрүөхпүт. Онно буллаҕынаттан кэпсээн иһиэххэ жокейдарбыт ыйааһыннара плюс-минус 400 грамм буолуохтаах. Ол аата 400 грамм итэҕэс эбэтэр аһары барбыт буллаҕа көҥүллэнэр. Ыйааһыннара хас буолуохтаай? 57 киилэ буолуохтаах. 57 киилэ дии. Онтон улаата да уохтаах, кыччы да уохтаах. Аха, оттон маннык 400 грамм көҥүллэнэр. Дьэ бириэмэлэрин этиэххэ дии. Бэһис буолбут стримплей кэлбэтэ дии. Кэлбэтэ. Стримплей төрдүс. Төрдүс. Онтон апогей. Апогей кэлбит диэтилэр. Апогей. Апогей сүүрүүнү түмүктээбэтэ. Стримплей киэнэ мүнүүтэ чодон тоҕус сөкүүндэ чодон үс тоҕуһун үс дэһээтэй. Онтон буллаҕына үһүс буолбут Торрера мүнүүтэ Чудон аҕыс сөкүүндэ 59 дэһээтэй, онтон иккис буолбут Квит мүнүүтэ чудон аҕыс сөкүүндэ 02 дэһээтэй уонна бастакы буолбут Крит бириэмэтэ 1 мүнүүтэ чудон 7 сөкүүндэ чудон 7 дэһээтэй дьэ рекордтан хайдах төһөнөн хаалбытый? Рекордтан арыыра сылдьаллар. Хакабыт сирин бастыҥ чыпчаал бириэмэтэ тыһыынча 600 метраҕа мүнүүтэ 38 сөкүндэ. Оо, 9 сөкүндэнэн. Ипподром, ипподром дорожката, суола, сүүрэр суола атын, атын уратылаах оҕус буолар. Онон тон 2400 метраҕа манна үс хатыҥ Иннокентий Савич Новоев аатын сүгэр Дьөһөгөй ипподромун бастыҥ бириэмэтин былырыын Ил Дархан бирииһигэр Ламан Леча көрдөрбүтэ. Ламан Леча былырыыҥҥы бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 38 сөкүндэ, оттон биһиги Бүгүҥҥү кыайыылаахпыт 2 мүнүүтэ төрдөн иккинэн кэлбитэ. Онон то билигин биһиги 3 күүс метраҕа уонна 4 300 метраҕа сүүрүүлэри көрөрбүт хаалла. Хамаанда сүүрүү оттон кэлиҥҥи сылларга тохтоон турбута. Ол кэннэ дьэ билигин бу саҥа федерация состава талыллан, сөргүтүллэн, хамаанда сүүрүү тыҥааһына эмиэ сылтан сыл үрдээн иһэригэр баҕарыаххайын. Оннуттан манна сотору кэминэн аны Александр Иннокентьевич Семеновы бэйэтэ кэлиэҕэ, ол онно такайаатар даҕаны биһиги ыйытык биэриэхпит, салгыы аппыт сүрдүүтэ хайдах хаамыылаахтык, хайдах тэтимнээхтик сайдан барыахтааҕын. Уонна дьэ салгыы сүүрүүбүтүн кэтэһэбит. Манна наҕараадалааһын кэннэ биһиэхэ жокей дуу, тренер дуу кэлэн иһитиннэрии биэриэҕэ диэн биһиги күүскэ эрэнэбит. Тренери уонна жокейы ыҥыраарымыппар Билигин эмиэ сүүрдэллэр эбит, ол иһин онно бэлэмнэнэ бардылар. Оттон итинник, холобура, хамаанна сүүрдүүгэ тыҥааһына да үрдүк, уонна оттон манна конюшня тиийэннэр уолаттарбыт аттарын ыҥырданаллар, миинэллэр, онтон сүүрэн тиийэннэр аҕалыахтарын наада, онон биһиги кэлэр сүүрдүү састаабын кытта билиһиннэрэ туруохха. Бириэмэ баарына, ол курдук кэлэр сүүрдүүгэ биһиэхэ бастакы нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Төлөн, Чурапчы иккис хамаандатыттан Төлөн Саха сиригэр 19 стартаах, үс кыайыылаах уонна 9 призовой миэстэлээх. Иккис нүөмэринэн сүүрэ суолга тахсыаҕа Үөһээ Бүлүү сүүрүгэн нумизматик. Нумизматик Саха сиригэр 19 старт ылынан турар 7 кыайыылаах, 10 призовой миэстэлээх. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандатыттан Талбан. Талбан 14 стартаах, үс кыайыылаах, аҕыс призовой миэстэлээх уонна бэһис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Кэскилээнэ. Кэскилээнэ сэттэ стартаах, үс призовой миэстэлээх уонна алтыс нүөмэринэн Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандатыттан Шугар Кит тахсыаҕа. Шугар Кит 10 старта, 5 кыайыылаах, 5 призовой миэстэлээх. Онон дьэ бу састаап эмиэ үрдээх күүстээх састаап мустубут. Ол курдук оттон улахан бириис кыайыытын өрөгөйүн билэ сылдьыбыт сүүрүктэрбит тахханнар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Ол курдук оттон төлөн ситиһиитин кэпсиир эбит буоллахпытына кини 3 200 метрэҕэ приз правительства үһүс миэстэ буола сылдьыбыта. Приз национальное достояние диэн Саха сиригэр төрөөбүт Салгыы оттон билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэлэммит, сүүрүктэрбит ситиһиилэрин туһунан эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Анатольевич Саргыдаев, Тампонский район, глава Яков Александр Никитич төрөөбүт күнэ. Онон бары Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, үс хатыҥтан бу Иннокентий Саввич Свинобоев Тыыннаахап аатынан стадионтан, ипподромтан быһа эфири салгыыбыт. Эһиги дьэ бу Тыыннаахап бирииһигэр дьэ ат сүрдүтүн көрө олороҕут. Икки сүрдүү түмүктэннэ. Дьэ билигин өссө икки хаалла дии. Оннук. Дьэ, онно бүгүн 11 чааска бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар бу Тыыннаахап кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Олус элбэх салайааччы кэлбит этэ, аймахтара, халыҥ аймахтара наһаа үчүгдүк алгыс этэн, үчүгэй баатык бу сүрэхтэннэ кинигэ. Үчүгэй эттээх-сииннээх халыҥ кинигэ буолбут. Онон буллаҕына дьэ ким баҕалаах бу Никентий Саввич Свинобоев аймахтарыттан ылыаххытын сөп. Сүрдээх туох туох баар бу бу тыыннаахап үлэлээбит үлэтэ барыта киирэн сылдьар. Кини булана Томпо эрэ буолбакка төрөөбүт Мэҥэ Хаҥалаһыгар, Чурапчыга хайдах курдук үлэлээбитэ барыта онно сурулла сылдьар. Онно билигин даҕаны кинилэр холобура бу күөх экранныҥы көрө олорор булуохтаахтар. Ыраах Томпоттон, Кириэс Халдьаайыттан быйыл бу Иннокентий Саввич Синобоев кэргэнин кытта олорбуттара 75 сыллара быйыл оттон туох республикабытыгар дьиэ кэргэн сыла дии онон буллаана кинилэр 75 сыл ханаан көрөн 75 сыл бэлиэтээтилэр онно билигин холобура Иннокентий Саввич сааһа 97-тэ 97-тэ быйыл 98 туолар булуохтаах икки сылынан 100 сыллаах билигин билетиэхтээх уонна кэргэнэ 93 саастаах наһаа үчүгэй дии Ол ааттыын даҕаны тыыннааха. Онон буллаҕына кини билигин даҕаны сэргэх, билигин даҕаны кини көрө олорор хаһан булбут иллэрээ сыл кини бириһигэр дии. Мөҥөрөҥҥө маттаҕа маттаҕа буолбута Онно кини кэлэ сылдьыбыта бөртөлүөтүнэн. Оннук. Бөртөлүөтүнэн кэлэн турар. Онон буллаҕына үрдээх эмиэ улахан туох тэрээһин буолан турардаах. Дьэ, оннук оннуттан билигин биһиэхэ сүүрдүбүтүгэр бэс сүүрүк тахсан илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, анатан аһарбыппыт курдуоттан мааҕын тохтобулга барыахпыт иннинэ ситиһиилэрин кэпсии барбыппыт. Ол курдук бастакы нүөмэринэн Чурапчы иккис хамаандатын көмүскүүр Төлөн ситиһиилэрэ кини национальное достояние 2022 сыллаах бирииһигэр иккис миэстэ кэлэн турар уонна былырыыҥҥы национальное достояние бирииһигэр кини төрдүс призовой миэстэнэн кэлэн турар уонна 2021 сыллаахха Сахабыт сиригэр төрөөбүт үс саастаах сүүрүктэрбитигэр дерби бирииһигэр үһүс миэстэни ылан турардаах. Онон эмиэ уһун дистанцияларга элбэхтэ буспут-хаппыт ааттаах-уоллаах сүүрүк эрдэ Чурапчы улууһун чиэһин көмүскүүр пуллаа кини билигин Бүлүү улууһугар атыыламмыта. Ионов Ньургустаан диэн онно эмиэ сүрдээх энтузиаст киһи баар. Кини эмиэ бу ат сүүрүүтэ сайдарын туһугар бэйэтин кылаатын киллэрэн сүүрүк аттары тутар, иитэр. Онтон иккис нүөмэринэн сүүрэр нумизматик ситиһиилэрин кэпсиир эбит буоллахпытына кини приз правительства 2022 сыллаахха бу Дьөһөгөй ипподромугар Иннокентий Саввич Сыновев тыыннаахап аатын сүгэр ипподромҥа 3 мүнүүтэ 5 секунда көрдөрүүлээх приз правительства 3 метрэҕэ эрэллээх кыайыыны түспүтэ. Ону таһынан бу ипподромҥа дерби 2021 сыллаах кыайыылааҕынан тахсыбыта. Бу биһиги экранмытыгар көрөбүт. 2022 сыллаах дерби үһүс, үһүс миэстэлээҕэ Архипов Хамен Николаевич бириһигэр үһүс миэстэни ыла сылдьыбыт Кэскилээнэ. Кэскилээнэ тренера Константин Иванов уонна сүүрдээччитин көрөн кэбиһиҥ бу Сахабыт сиригэр саамай эдэркээн сүүрдээччибит Бэргэн Охлопкап олорор. Оннотон билигин эдэркээн сүүрдээччибит хайдах. курдук сүүрдэрэн көрүөхпүт. Бэргэн оттон номнуо республика ипподромнарыгар барытыгар сүрэхтэннэ. Уонна оттон үрдээх үрдүк сүүрдэр буолан эрэр. Күнтэн күн сайдан иһэр. Уонна оттон убайдарыттан санаа үллэстэн опыт хомуйан хайдан иһэр киһибит буолар. Оннотон салгыы кыттааччыларбытын сырдатар буллахпытына төрдүс нүөмэринэн Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандаттан сүүрэр Талбан. Талбан эмиэ үрдээх элбэх көрдөрүүлээх былырыыҥҥы приз правительства 3 200 метрэҕэ кыайыылааҕа приз национальное достояние бирииһигэр иккис бочуоттаах миэстэни ылан турар. Оннуттан бу бэс ыйын 30 күнүгэр бу ипподромҥа буолбут приз правительства бирииһигэр Шугар Кит кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Оннуттан кинини бүгүн сүрдэр суолга миинэн таҕыста. Мастер жокей Сахабыт сиригэр саамай титуллаах жокейбыт мастер жокей Егор Оконешников. Егор Оконешников Ил Дархан бирииһин бэс төгүл кыайбыта. Оннуттан кини бастакы киһинэн тренер уонна жокей быһыытынан кыайбыта. Ону таһынан алтыс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Sugar Kit. Да. Билигин манна экранмытыгар көрөбүт нумизматигы. Нумизматигы сүүрдэр Иннокентий Иванов. Ити нумизматик сүрүн ситиһиилэрин кэпсээбиппит. Ол ситиһиилэри барытын сүүрдэн кыайыыга арыллаан аҕалбыт Иннокентий Иванов бүгүн нумизматик үрдүгэр олорор тренерэ Андрей Неустроев. Онно манна биир-биир экранмытыгар сүүрүктэрбит көстөн иһиэхтэрэ. Уонна бу Мэҥэ Хаҥаластар инники күөҥҥэ туттар биир тарбахха баттанар сүүрүктэрэ. Шугар Кит 10 стартаах, 5 кыайыылаах, 5 призовой миэстэлээх. Онон дьэ этэргэ дылы үрдүкү үктэртэн түспэккэ сылдьар Шугар Кит быйылгы сезоҥҥа көрдөрүүлэрин сырдатар эбит буоллахпытына, ыам ыйын тохсус күнүгэр Лонгинов Владимир Дионисьевич бирииһигэр 2400 метрэҕэ 2 мүнүүтэ 4 секунда көрдөрүүлээх эрэллээх кыайыыны ситиспитэ. Бэс ыйын 12 күнүгэр 2400 метрэҕэ рейтинговай сүүрдүүгэ бастакы миэстэни ылбыта уонна приз правительства 3200 метрэҕэ бэс ыйын 30 күнүгэр 3 мүнүүтэ 57 күндэ көрдөрүүлээх эмиэ кыайыыны ситиспитэ. Онон оттон Сэмэн Гаврильев Шугар Кит уонна Станислав Тимофеев дэ чемпионскай тандем диэтэхпитинэ олох сыыспаппыт. Оннуттан билигин сүүрүү хаамыыта көрдөрүөҕэ. Халкы ити курдугуттан тренердарбытын, жокейдарбытын сырдатан иһиэхпит. Оттон кинилэр билигин бу ат спорда сайдарыгар тутаах дьоммут буолаллар. Инники күҥҥэ сылдьар. Бу көрөҕүт дии, холобура, бу Саха өндөрөтүнэр компания хэттэ камеранан көрдөрө Тоҕо диэтэр, бу бу быйыл буллаҕына хаҥа федерация талыллыбыта, онно председателинэ президенинэн бу тыыннаахап сиэнэ, хаан сиэнэ Александр Иннокентьевич Свиновоев анаммыта. Кини буллаҕына туруорсан бэйэтэ бу суол тутар компания салайааччыта буолар. Онон бастакы уочарат кини бу үс хатыҥҥа кини Боторошка аннынан турбалары уктарбыта. Уонна билигин буллаҕына кабель ол аннынан барар. Ол иһин буллаҕына манна бу ипподром тула хас баҕара камера устар камераны туруоруохха сөп. Онон көрөргө курдук бу хэтте камера турар хөп. Онтон бу этэргэ дылы уонтан тахха камера да туруон сөп. Аныскы сүүрдүүлэргэ. Онон буллаҕына дьэ итинник курдук саҥа киириилэр буолан иһэллэр. Онон буллаҕына бу устарга өссө элбэх камера аныскы ат сүүрдүүтүгэр холобура коптерынан устуохха сөп, арааһына тугу тутуохха сөп. Онон буллаҕына дьэ мантан ыла дьэ бу үс хатыҥ ипподромугар эһиил эмиэ бу Ил Дархан бирииһигэр сүүрдүүнү эмиэ улахан таһымҥа көрдөрүөххэ сөп. Оннук. Онно бу сүүрүктэр бары туохха приз правительства 2024 сыллаах Илин-кэлин түсүһүүтүгэр эмиэ күөн көрсөн тураллар. Анатан аһарбыппыт курдук оттон бастакы, иккис, үһүс миэстэни ылбыт сүүрүктэрбит бу сүүрүүгэ кыттыны ылаллар. Шугар Кит бастаабыта, Талбан иккис кэлбитэ, Нумизматик үһүс кэлбитэ. Онтон билигин 3 200 метрэҕэ эмиэ үрдээх күүстээх састаап бары киирэннэр старт массыынаттан тахсаннар 3 200 метрэҕэ икки эргииргэ түһүнүөхтэрэ. Оннотон быйылгы сүүрдүү сезонугар өссө биһиэхэ үрдэ элбэх старт хаалан турар, алта сүүрдүү хаалан турар. Ону эмиэ оттон бу сүүрдүү кэнниттэн хайаатардаҕына сырдатыахпыт. Аттар бары старт боксаҕа киирдилэр. Манна оттон киһи аттар старт боксаҕа киирдилэр эрэ хайдах эрэ бэйэтэ долгуйан киирэн барар. Манна түргэн баҕайытык бары киирдилэр да ытан биһэллэр дии. Оннук. Дэ бары киирдилэр, аттар бары старт боксаҕа. Тураллар, аттар түстүлэр, аттар түстүлэр. Үс тыһынча 200 метрэ. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барар Талбан. Хаҥалас сүүрүгэ. Ол гынан баран манна үс тыһынча 200 метрэҕэ дьэ. Манна Жакей төбөтүн үлэтэ үрдээх элбэҕи баһаарыахтаах тренер установкатын төһө толороро. Ол курдук үс тыһынча 200 метрэ икки эргиир. Ипподром биир эргиирэ тыһынча 600 метрэ буолар. Онон дьэ билигин манна жокейдар ким хайда барарын кэтээн, манаан бараллар. Икки Мэҥэ Хаҥалас сүүрүктэрэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн бардылар. Уонна ити үһүскэ Бэргэн Охлопка сүүрдээччилээх Кэскилээнэ. Бэргэни олох күүскэ соһон иккис миэстэҕэ таһаарар. Ол көрөн кэбиһиҥ, айаҕа үрдээх кытаанах. Бэргэн тутан хатыыр, ол гынан баран дьэ ата сүүрүөн баҕаран иккис миэстэҕэ Шугар Кит кэнниттэн иһэр. Шугар Китыттан өссө төгүл санатан аһарабыт сүүрдэн иһэр. Мэҥэ Хаҥалас уол табаҕатын ыччата Сэмэн Гаврильев. Кини кэнниттэн Бэргэн Охлопков сүрдээчилээх Кэскилээнэ уонна дьэти үһүскэ Талбан, төрдүскэ Нумизматик, бэһискэ Төлөн. Да бу сүүрүктэр эмиэ сезону түмүктүүр бэс балаҕан ыйын 22 күнүгэр национальное достояние бирииһигэр бу баал хомуйуулаах сүүрүү буолар. Онон манна хас биирдии миэстэ иһин сүрдээх элбэх баалы хомуйсаллар. Оннук методика бу сезоҥҥа киирбитэ. Онон Sugar Kid манна көрөрбүтүнэн сүрдээх ыраах атырыптаах кыайан иһэр. Ол гынан баран иккис, үһүс миэстэ син биир оттон кэтии маны иһэллэр. Хас ойдохторуна чугаһаан биэрэллэр. Ол гынан баран Сэмэн Гаврильев атын өйөөн аргыы яҕай финиш көнөтүгэр таһаарар. Бастакы эргиири түмүктүүр Биэтэк көнөтүгэр кэллилэр. Талбан, Егор Оконешков сүүрдээччилээх Талбан Шугар Кит кэннигэр олорсон корпус аҥара сырдыктаах иккискэ иһэр. Дьэ манна тотуйах хабыллар тыаһа биһинньэбитигэр Мэҥэ Хаҥалас сүүрүктэрэ баһылаан көһүлээн бардылар. Онно Өссө биир эргиир хаалла дии. Биир эргиир түмүктүүр эргииргэ бардылар. Уонна дьэти үһүс, төрдүс, бэһис миэстэ иһин кытаанах киирсии буолара күүтүллэр, ол гынан баран билиҥҥитэ туох да билбэт. Дьэ манна тон туох буолуон сөп дии? Холобура, инники барбыттар уһун дистанция халайан халыахтарын сөп. Онтон туох курдук эмиэ кэннигэр сылдьыбыттар билигин хайыахтарын сөп эмискэ. Оннук. Тахсыахтарын сөп. Ол кэмҥэ Талбан Мэҥэ Хаҥалас иккис командатын сүүрүгэ Талбан Егор Оконешков сүүрдээччилээх уонча уста һырдыктаах инники таҕыста. Иккискэ Шугар Кит уонна дьэ Үһүскэ көрөрбүтүнэн нумизматик таххыбыт үһүскэ. Дьэ да, талбан хас ойдоҕун аайы сырдыгын улаатыннаран иһэр. Дьэ да. Ол гынан баран онтон Шугар Кит үрдээх бросоктаах сүүрүгүнэн биллэр. Аны оттон көрөрбүтүнэн нумизматик. Нумизматик Шугар Киды ыгар курдук ол гынан баран Шугар Кит финишна бросогун саҕалаата диэтэхпитинэ олох сыыстарбатын буолуо. Сэмэн Гаврильев Шугар Киды күүскэ хамнатан эрэр. Нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга тиийээһиҥҥэ Шугар Кит көрөн кэбиһиҥ дии доҕоттор. Талбаны ааһан инники күөҥҥэ тахсан кэлэр үһүс миэстэҕэ нумизматик. Оннуттан манна хаарбахтаабат буоллахпытына приз правительства бастыы үһүс миэстэтэ хатыланыах курдук хартыыната үөскээн эрэр. Шугар Кит, блин, улахан тутуурдаах бастакы миэстэ таҕыста. Егор Оконешков кэннин диэки көрөр. Икки Майа Хаҥалас сүүрүктэрэ дьэ финиш көнөтүгэр биэтэк бүтэһик метрэлэри быһаарсар буоллулар. Дьэ Хэмэн Гаврильев кылыһын ылла уонна бу сүрдүгэ эрэллээхтик инники күөҥҥэ кэлэр Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандатын сүүрүгэ Шугар Кит! Дьэ да, Мэҥэ Хаҥаластарга дьэ олох олус наадалаах дьэ очкону аҕалла. Иккискэ Талбан, үһүскэ Төлөн, төрдүскэ Нумизматик уонна бэһискэ түмүктэн кэлэн иһэр Кэскилээнэ. Уонна манна хамаанданан күрэхпитигэр оттон олох Дьэ, Мэҥэ Хаҥалас Лобовой фаворит көстөн таҕыста диэххэ наада ол курдук Мэҥэ Хаҥалас бастыыр хамаандата иккис кыайыыларын хуруннулар. Оннук. Уонна бу санатыахха бу хамаанданан күрэхтиигэ эмиэ үчүгэй баҕайы бириистэр ойнонуллар дии. Оннук. Хаччынан бириис, улахан бириистэр, онон буллаҕына дьэ Мэҥэ Хаҥаластар олох наадалаах эмиэ очколарын ыллылар. Онон дьэ үһүс төрдүс түмүктүүр сүүрдүү быһаарыаҕа. Оннук. Оннотон көрөн кэбиһиэххин Сэмэн Гаврильев эмиэ хайдах курдук тактически атыгар тыын ылларан баран эккирэтэн ситэн ылбытын көрдүбүт. Сүүрдээччи Сэмэн Гаврильев, тренер Станислав Тимофеев. Станислав Тимофеев Шугар Киды дьон-сэргэ ортотугар уруйдана, айхаллана барарыгар сиэтэн аҕалан иһэр. Уоннаттан Төлөнү эмиэ эҕэрдэлиэх тустаахпыт. Төлөн Чурапчы иккис хамаандатыгар олус наадалаах үс очкону аҕалла диэтэхпитинэ сыыстарбаппыт. Дьэ, үчүгэй тандем буолла дии. Оннук. Критка эмиэ бэккэ үллээбиттэрэ. Онтон билигин Шугар Кидынан аны кыайдылар. Онон була хайаан да билигин ыҥырыахпытын наада. Оннук. Билигин та Хэмэн Гаврильев бу кэнниттэн мин билэрбинэн сүүрдүбэт. Онон оттон билигин Николай Гаврильевич баран Билигин яһаннаннын, онтон яһаннаммытын кэннэ. Сэмэни аҕалыаҕа уонна икки сүүрдүү туһунан ырытыахпыт. Шугар Кит аҕата Кейн Шугар тыһыынча метраҕа Сахабыт сирин рекордсмена, ийэтэ Ривьера диэн эмиэ сүрдээх быһый атахтаах этэ. Оннуттан Шугар Кит дистанция төһөнөн уһуурдаҕына оччонон өссө арыллан сүүрэр курдук. Онно бу Жакей Сэмэн Гаврильев эмиэ атын толору баһылаабыт. Кини хайдах таһымнаахтык сүүрэрин барытын билбит диэтэхпитинэ олох сыыстарбаппыт. Тренер установкатын 100% толордо. Бу сүүрдүүгэ оннуттан кыайыыга сирдээн аҕалла Шугар Киды. Ол гынан баран Талбаны эмиэ хайгы гары тустаахпыт. Аҕата Веробор, ийэтэ Талба, оннуттан Талбан. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар былырыыҥҥы сезон биир бастыҥ сүүрүгүн аатын ылбыта уонна быйылгы да сезоҥҥа олох куһаҕана суохтук сүүрэр. Биристээн миэстэттэн түһэ илик. Оннуттан үһүс миэстэҕэ кэлбит Төлөнү эмиэ эҕэрдэлиибит. Төлөн хаһаайына Ньургустан Ионов диэн Бүлүү биир бастыҥ ыччата уонна кинини сүүрдэн кэллэ Роман Ларионов. Оннуттан билигин манна аттарбыт бириэмэлэрин билиһиннэртиэхпит. Аттар үрдээх түргэн бириэмэни көрдөрбүт буолуохтаахтар диэн биһиги эрэнэбит. Дорожка үрдээҕин чэпчээбит. Оннуттан манна Федерация үлэтэ харахха лаппа быраҕыллар. Ити канатка диэн буолар. Аттар туора-маара ойботуннар гына үрдээх үчүгэйдик дьаһаналлар хаҥа федерация үлэтин күүскэ аҕалаата. Дьэрэ, мин бу ыйааһынаныр дылы бириэмэлэри сырдатыам. Ол курдук, дьэ, үһүс сүүрдүүбүтүгэр 3200 метрэҕэ дьэ онно эксперттэр суруналлар билэбин ону дьэ ручкаҕытын бэлэмнээн ол курдук бэһис миэстэ буолбут кэскилээнэ бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 11 сөкүүндэ аҕон 4 дэһэтэй онтон төрдүс буолбут нумизматик 3 мүнүүтэ 58 12 үһүс буолбут Төлөн 3 мүнүүтэ 56 6 12 иккис буолбут Талбан бириэмэтэ 3 мүнүүтэ 53 сүүрбэһэттэ уонна бастаабыт Sugar Kid бириэмэтэ болҕойобут 3 мүнүүтэ 51 секүндэ 35. Дьэ. Билигин кыайыылааҕы аҕалыам. Бэс ыйын 30 күнүгэр ыытыллыбыт приз правительства Шугар Кит үс мүнүүтэ биэһин сэттэнэн кэлбитэ буоллаҕына билигин көрөн кэбиһиҥ биэһин бииринэн кэллэ алта өкүндэ тупсарбыт ол аата 24 уста тупсаран кэллэ. Иккискэ Талбан үс мүнүүтэ биэһин үс сөкүндэнэн кэллэ Талбан приз правительства 4 мүнүүтэ 5 сөкүндэнэн кэлбитэ. Төлөн приз правительства алтыс кэлбит ыйыпыллаҕына билигин көрдөрүүтүн тупсарда уонна үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксэн Чурапчы хамаандатыгар олус наадалаах тугу кыайыыны ситиһиини аҕалла диэн этиэххэ наада. Оннуттан биһиги билигин манна Сэмэн Гаврильевы күүтэбит. Сэмэн Гаврильев бүгүҥҥү сүүрүү күнүгэр икки дьоһун кыайыыны ситистэ, икки аты сүүрдүөхтээх этэ, иккиэннэринэн кыайан кэллэ. Мэҥэ Хаҥалас уол табаҕатын ыччата биһиэхэ манна кэлэн иһэр, оннуттан бэйэтин иһитиннэриитин, бэйэтин санаатын үллэстиэҕэ. Оннуттан билигин биһиэхэ түмүктүүр сүүрдүүбүтүгэр 4800 метрэҕэ тупсарыллыбыт саха боруодалара таххан сүүрүөхтэрэ. Күндүл, Гордай, Кол, Уйгура, Барон, Хабиб. Дьэрэ, күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, дьөһөгө куттаах Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги иннибитигэр бу икки сүүрдүү кыайыылааҕа Ил Дархан бирииһин 2022 сыллаах кыайыылааҕа, быйылгы приз правительства бирииһин кыайыылааҕа сүрдээх элбэх ситиһиилээх биир эмиэ инникигэ киэн туттар ыччаппыт Сэмэн Гаврильев кэлэн олорор оннуттан бастатан туран Сэмэни икки дьоһун кыайыытынан эҕэрдэлиибит уонна икки сүүрдүүнү ырытыахха 1600 метрини маҥнай ырытыахха 1600 метрэҕэ оттон эн кредитка олорон барбытын онно кыайыы хайдах кэллэ? Кредиткаттан. Кирит кыайарын киһи баа кэтэһэр этэ ол. Элбэх киһи кэтэһиспит кыайыыта кэллэ. Оннук, оттон стартан таххан бараҥҥын дистанция ол нөҥүө устатыга үһүс миэстэҕэ испитин, оннута финиш көнөтүгэр тахсыыга аттарга үрдээҕин сыстан таҕыстын, оннута ити тренерскай установка инникэтэ дуу бэйэҥ көрүүгүнэн бардын? Бэйэм көрүүгүнэн бардым. Та кириитэ бастаан үрдэ буолан дьарыкка хайдаҕын үрдэ билэ сылдьаҕым. Оннотон бу күҥҥэ Крит холобура стартка айаннаан кэлэригэр, тиэллэн кэлэригэр хайдах хайаатай тиэллэн кэллэ оннотон Үчүгэй баата манна кэлэн баран хаамарар олох. Ойук тэйиккэ дизерт. Ол аата чэпчээбит диэн болор булла да. Бу хадда буолуо диэн. Оннук, оннотон билигин бу 3 метрэҕэ сүүрдүүгэ киириэххэ, онно дьэ Мэҥэ Хаҥалас сүүрүктэрэ Sugar Kid Талбан иккиэн инники күөҥҥэ кэллилэр. Оннуттан приз правительства эмиэ итинник хартыына буолбута. Ол гынан баран бүгүн хайдах эрэ иккис эргиири түмүктүүр нөҥүө уста көнөтүгэр тахсан сүрдээх бысыһыы буолла. Ол туһунан кэпсээ эрэ. 3 метра Sugar Kid кыайыыта хайдах кэллэ? Бастаан да хаммаран олох бараары баҕа оҕото. Этин тахха сылдьыбытым этэ биир куруук спокойно бэйэтин хоодуна. Ходу улахан бэтиһингэ. Онто иккистээн кэлэн иһиппиттэригэр олордон бэйэтэ уоскуйар анна. Бэйэҥ көрдүүгүнэн бар. Аа, оннотон Sugar Kid дьарыкка уопсайынан маннык сүүрүүгэ атаххарыгар хайдаҕый, туруга хайдах бэйэтэ ис турукка киирэрий, ол туһунан сырдатар Sugar Kid көрөөччүлэргэ. спокойно баһылга бэт. Үлэтигэр эмиэ спокойно. Арыычча бэрээдэгэ суох Оҕо. Мэник да? Аа, мэник. Дьэ, оннотон бэйэн тускунан кылгастык бу Хахабыт сирин Дьөһөгөй куттаах Хахабыт сирин олохтоохторугар, көрөөччүлэргэ сырдатыахха бэйэн хантан төрүттээххиний, оннотон хас сааскыттан бу Дьөһөгөй оҕотугар ат үрдүгэр олорбуккунуй? Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхпин, Табаҕаттан. Аҕам оттон хаан аҕам ыһыырбытакка ыһыахха кыра сылдьан үрдүбүтэ. Онто аҕалаан да барбыта. Күн бүгүнүгэр дылы. Күн бүгүҥҥэ. Онно манна холобура эдэр оҕолор холобура бу көрө олороннор интэриэһиргээн холобура акка ыстыахтарын баҕарар буллахтар туох төһүбэҥ биэрэн тэбээн. Оттон олох кыра даҕаттан сыһыары ханаан оҕону. Конюшня аҕалан көрдөрөн, ат мииннэрэн, ымнаҕас акка олордон иһин. Араас ити еще туох сүүрүк аттарга араас олордубакка. Ити сүүрүк аттарын гарячай оҕус буолаллар. Оннук. Аха, уонна хэмэн туох диэн баҕарам бу икки кыайыыгын, бу икки кыайыыгыт ситиһиитин кимиэхэ аныаххытын баҕараҕыт? Бу кыайыыны оттон улууспут олохтоохтору Мэҥэ Хаҥаластарга, улууспут аҕа баһылыга, федерациябыт тойонугар Онно ат фанаттары барылара. Оннотон бу сүүрэр суол сүрдээҕин чэпчээбит диэн бэлиэтии көрө олоробут. Онното сүүрдээччи быһыытынан бэйэн санааҕын үллэһиннэрэ. Бу туругуна. Хоруҥу чэпчэки бөҕө. Оннук. Дьэ оннотон инникитин кэлэр сүүрдүүлэргэ эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оннотон халгыы бу курдук сүүрдүөн кыайан хотон иһэргэр. Эҕэрдэ сөтөгүл. Дэ, ити курдук жокей санаатын иһиттибит. Оннуттан биһиэхэ билигин 4800 миэтэрэҕэ саха сиригэр төрөөбүт тупсарыллыбыт саха боруодалара тахсан сүүрүөхтэрэ. Күндүл Чурапчы иккис хамаандата, Гордай Үөһээ Бүлүү хамаандатын көмүскүөҕэ, Уйгуура Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандатын, Барон Дьокуускай Саха Тент хамаандатын уонна Хабиб Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандатын көмүскүөҕэ. Оннуттан манна аттар сүүрэр суолга таҕыстахтарына хайаатар даҕаны сүүрдээччилэрин, тренердэрин ситиһиилэрин эмиэ хайаатар да хатылаан эһиэхэ кэпсиэхпит. Билигин наҕараадалыыр сиэри-туому көрүөххэйин, кыайыылаахтары, хотуулаахтары уруйдуоххайын, айхаллыаххайын. Кылгас тохтобулга барабыт, күөх экрантан тэйимэн, сотору кэминэн кылгас кэминэн холбонуохпут. Салгыы түөрэ мүктэр туйахтаах ат сүүрүүтүн көрүөхпүт. Дьэ күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо күөх экран нөҥүө көрөн олорор Дьөһөгөй куттаах Сахабыт сирин дьоно сэргэтэ ол курдук Дьөһөгөй ипподромуттан Үс Хатыҥ сириттэн-уотуттан эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт. Биһиэхэ билигин түмүктүүр төрдүс сүүрдүбүт 4800 метрэ хамааннай сүүрүүбүт түмүк сүүрүүтэ буолуоҕа. Оннуттан биһиги санатан аһарарбыт курдук 5 сүүрүк тахсаннар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бу биһиги иннибитигэр сиэтиллэн хааман иһэр. Күндүл 2017 сыллаах Чурапчы улууһун иккис хамаандатын көмүскүөҕэ, кинини сүүрдүөҕэ Анатолий Кулишкин, Камзола халлаан күөҕэ саһархай сулустардаах тренера Николай Пермяков. Иккис бу биһиги иннибитинэн сүүрэн ааһан иһэр Барон. Барону Гаврил Стручков Сүүрдэр эбит, оннуттан кини тренерэ Константин Иванов, Камзола Маҕан. Ил быйылгы кыйылааҕа. Ил сүүрдү. Бу бэһис нүөмэрдээх Егор Оконешников мастер жокей сүүрдээччилээх Хабиб. Хабиб быйылгы сезоҥҥа төрт сүүрүүттэн төрт кыайыылаах сылдьар. Онон дьэ бу сүүрдүүгэ фаворит диэн ааҕаллар ат спордун сүгүрүйээччилэр. Онно манна биир-биир аттарбыт сиэтиллэн кэлиэхтэрэ 4800 метрэҕэ илин-кэлин түсүһүү буолуоҕа. Дьэрэ, Симак, билигин ким Магомед Капушев кэлиэҕэ? Онно эн дьэ ньуччалыы тылынан интервью аларара. Онно улахан киһи булла. Улахан жокей, жокей Россияҕа биллэр, онон буллаҕына биир бастыҥ. Онон буллаҕына кини иккис миэстэ буолла, онон ханаатын үлэстэригэр көрдөһүөхпүт. Билигин ыҥыра бардылар. Трибунаҕа олорор. Онон бачча бочуоттаах ыалдьыты биһиги кыттааччыны кытта кэпсэтиэхпит. Бароҥҥа Гаврил Стручков олорбут диэбитим Константин Иванов бэйэтэ бэйэтинэн олорбут эбит. Константин Иванов тренер жокей. Ил Дархан бирииһин тренер жокей быһыытынан иккис үһүс киһинэн ылбыта. Быйылгы сезоҥҥа онуота түгэни туһанаммыт биһиги итиитик истинник эҕэрдэлиибит Константины. Оннуттан инники кыайыыларга эмиэ эҕэрдэ тылбытын этэбит. Сунтаар Туора күөлүн ыччаттара Валентин, Иннокентий, Константин Ивановтар чугас дьонноругар эмиэ итиистиҥ эҕэрдэ тириэрдэбит. Ол курдук быйылгы Ил Дархан бирииһигэр Константиннаах Валентин бастакы иккис кэлбиттэрэ уоннаттан бүгүн Иннокентий Савич Тыыннаахап бирииһигэр кинилэр бырааттара төрдүс миэстэҕэ кэллэ Валентин Иванов Байсаар Барсынан. Онон дьэ куруук Байсаар Барс өттүк харалаах бириистээх миэстэҕэ тиксэ сылдьар сүүрүк буолар. Онно 5 сүүрүк билигин тахханнар дьэ илин-кэлин түсүһүүлэрин көрүөхпүт. 4800 метрэ диэн дьэ эмиэ биир үрдээх уһун дистанциянан биллэр сүүрүү буолар. Иккис нүөмэринэн сиэтиллэн иһэр Уйгура. Уйгураны Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандатыттан Василий Брызгалов сүүрдүөҕэ. Манна Мэҥэ Хаҥалас Мөҥүрүөн нэһилиэгин сүүрүктэрэ үс сүүрүк урулла сылдьар. Ол курдук Гордай, Уйгура, Хабиб уонна ол гынан баран кинилэр манна аренданы көҥүллүүр буоланнар аренда көҥүллэнэр буолан атын-атын улуустан кэлэннэр көмүскүү сылдьаллар. Дээрэ, доҕоттор, биһиэхэ манна Магомед Капушев кэллэ. Россия норуоттар икки ардыларына кылаастаах маастар жокея. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр бу бүгүҥҥү Иннокентий Саввич Новоев Тыыннаахап аатынан ыытыллыбыт улахан бириис иккис миэстэлээҕэ уоннаттан Россия таһымыгар биир биллэр улахан ат спордун энтузиаһа, биллэр жокея Магомед Капушев кэлэн олорор. Оннуттан Магомед Капушевтан бүгүҥҥү сүүрүү хайдах ааспытын уонна салгыы туох хайдах үлэлиир-хамныыр былааннааҕын туһунан ыйыталаһыаххайын. Магомед, добрый вечер. Добрый Якутия вечер. Вас приветствует. Какой раз приезжаете в Якутск и как встретил Якутск? Про это. Наверное, раз пятый, шестой приезжаю в Якутск. Мне всегда нравится у вас. Знаете, в первую очередь нравится то, что как ваш народ относится к лошадям, к скачкам. И вот когда там на большой земле рассказываешь, как у вас правила учитывают, выращивать лошадей, то, что якутская порода уникальна, это многие знают об этом. Но когда им, вот людям рассказываешь, что чистокровных английских лошадей здесь, ну, родятся лошади и выращивают, многие реально, ну, удивляются сильно. Ну, климатические условия, согласитесь, жесткие как бы. И мне реально нравится вот само отношение. У вас действительно любят лошадей. И дай бог, чтобы и в дальнейшем у вас только процветало это. Но я знаю, это у вас в крови, и это все будет. И я только желаю всего-всего самого наилучшего якутскому народу во всем. Поэтому, ну, мне нравится, и я с удовольствием приезжаю сюда. И у меня очень много здесь и учеников, ребят, кто у меня начинал. Да, да, да. И как бы, ну, родственные отношения такие. Поэтому... Ага. Сегодня, пользуясь случаем, хотел бы спросить, ваш ученик Николай Громов одержал победу, жеребец Конс Холидей, а вы на супер таргете вторым пришли к финишу. И как сложилась скачка от старта до финиша? Ну, сегодня круг довольно хороший, резвый. А Конст Холидей любит такие как бы дорожки, да. Я понимал, что это будет самый основной соперник и как бы рассчитывал далеко не отпускать его, но никак не получалось. По резвости они чуть разные лошади. Мгм. И Коля молодец, подвел лошадь, как положено. Лошадь была в порядке. Спиридон проехал тоже на нем хорошо. Ну, на то они и скачки, кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Сегодня они были сильнее, с чем я их поздравляю, с победой. Вот. Но я рад за Колю. Он очень хороший парень и добросовестный, как человек. У нас отношения чуть ли не как отец с сыном Мгм. с ним. Поэтому я поздравляю его. Как говорится, у нас есть такое понятие, в скачках братишек нет. Хотелось выиграть, конечно, но так это скачки, это жизнь, это спорт. Сегодня кто-то выиграл, кто-то проиграл. Завтра может быть по-другому. В любом случае, я их искренне поздравляю с победой. Вот, ну, будем надеяться, что в следующий раз реванш возьмем. Мгм. у них. А про Супер Таргет что можете сказать? Супер Таргет хорошая лошадь, но немного она, он другой немного, в отличие от Конст Холидей, он с ним посложнее в работе. Вот. И Конст Холидей очень легкий в работе. Его там буквально там пару раз резвых работ сделал, и он подошел к скачке. А, а Супер Таргет, он сложнее, и Василию приходится тяжеловато с ним. Но вот сегодня, допустим, он уже был намного в лучшем порядке, и он, это и на результате сказалось. Вот. Но, ну, на следующий год, я думаю, учтет свои какие-то моменты Василий. Он очень опытный человек, долгое время работал в Европе, и как бы не мне его учить, не мне его, ему рассказать, он сам лучше всех знает, что ему сделать. Ага. И я думаю, будет все нормально. А сегодняшняя дорожка отличается от 30 июня приза Да, Ил да, Дархан? разительно отличается, прям очень сильно. 30 июня дорожка была очень тяжелая, реально очень тяжелой, и сухой, пыльной. И, ну, реально, сегодня она была после дождей и ровная, и как бы пробороненная, и намного резвее была. Вы по результатам посмотрите, там почти 5 секунд разница, Да, это да, очень да, да. много. Поэтому дорожка сегодня была очень хорошая, но, надеюсь, в дальнейшем еще лучше будет, потому что президент Федерации конного спорта, да, Саха-Якутии, Александр Иннокентьевич, Мгм. молодец. Вот я вот с ним несколько раз виделся, встречался. Такой он взялся за это дело, и я думаю, он доведет до ума и дорожку, что у вас будут и скачки красивые, динамичные, все будет хорошо. Я уверен в этом. Мгм. И что пожелаете любителям конных скачек и жителям Республики Саха-Якутия? В первую очередь пожелаю всем здоровья. Когда есть здоровье, то и радость есть. А скачки что такое? Это радость. Это в крови у вас. И дай бог, чтоб у вас всегда вот споры были только по поводу того, кто выиграет. Там вот такие. А все остальное там молодцы, любят это дело, знают это дело, знают толк в этом деле. И дай бог, чтоб у вас все было. Спасибо. Вам тоже желаем крепкого здоровья и ярких побед. Спасибо вам Ага, большое. спасибо. Было приятно пообщаться с вами. Дьэ күндү көрөөччүлэр команднай сүүрдүүбүт үһүс түһүлгэтэ. Үһүс киирсиитэ илин-кэлин түсүһүүтэ салҕанан бара турар бастакы эргиири сүүрүктэрбит түмүктээн эрэллэр сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн баран иһэр Хабиб. Хабиб кэнниттэн Барон, Барон кэнниттэн Уйгура, Гордай уонна Күндүл. Өссө икки эргиир хаалла. Онно бу тупсарыллыбыт саха боруодалара бастаан иһэр. Билиги туругунан бастакы күөҥҥэ таххан кэллэ Барон. Барон 2020 сыллаах Дьокуускай куорат Сахатын командатын көмүскүүр. Кинини сүүрдэн иһэр Константин Иванов иккис нүөмэринэн сүүрэр Горда иккискэ таххар манна 4800 метраҕа жокейдар төбөлөрүн дьэ олох күүскэ илдьиритэ сынньар буолуохтаахтар. Аттарын күүстэрин барытын харыстаан, тыынын тириэрдэн, ханнык эрэ түгэҥҥэ кэлэн кыратык тутан биэрэн, тыын ылларан дьэ оннуттан да аттар бары баран иһэллэр. Таманта көрөбүтүнэн Хэмэн Гаврильев иккис нүөмэрдээх Гордайга олорор курдук көрөбүн посадкатынан Сэмэн Гаврильев Үһүс миэстэҕэ Хабиб, Егор Оконешников сүүрдээччилээх, төрдүс, бэһис миэстэни ити Күндүлү кытта Уйгура үллэстэн иһэллэр. Василий Брызгалов уонна Анатолий Кулишкин сүүрдээччилээх. Сэмэн Гаврильев сүүрдээччилээх Гордай. Гордай инники күөҥҥэ таххан кэлэр. Оннуттан манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада Иннокентий Саввич Семенобоев бэйэтэ Мөҥүрүөн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Оннуттан Мэҥэ Хаҥалас Маттата эмиэ сүүрүк аттарынан күүскэ дьарыктаналлар. Иннокентий Саввич Свинобоев саҕалаабыт дьыалатын билигин туругунан үрдүкү таһымҥа тута сылдьаллар уонна бу көрөрбүтүнэн Гордай сүрдээх Гордай таҕыста да бу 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 жакейин өр баай кэтэстилэр бу бу жакей кэлбэккэ сылдьан өр баай тохтобул буолла дии онтон кэлээт даҕаны бу үйден барда ол сүүрэн кэлэн олордо уонна инники сылдьар олох оннук дьэ көрөбүт Гордай эрэллээхтик аатын даҕаны бигэргэтэн оҕотох инники Гордом одиночестве диэн оннук Иккис эргиири түмүктүүр көнөҕө эрэллээхтик бастакы иһэр. Иккискэ Хабиб, үһүскэ Уйгура таххыбыт. Оннуттан бу Мэҥэ Хаҥалас Маттатын сүүрүктэрэ инники күөҥҥэ таҕыстылар. Дэрэ. Дэрэ да Иннин биэрбэт эрээри билин да сөраах. Билигин бүтэһик түмүктүүр эргиирдэргэ барыахтара. Дьэ да, Гордай, Гордай тэтимин эбэ-эбэ барар. Дьэ да, һылайыа дуу диэн баар. Иккискэ Хабиев, үһүскэ Уйгура, төрдүскэ Күндүл, бэһискэ Барон, дьэ да, түмүктүүр эргииргэ барааһыҥҥа Сэмэн Гаврильев кэннин хайыһан көрөр, Егор Оконешников атын күүскэ тутан иһэр курдук көрөбүт. Онно дьэ нөҥүө устаҕа билигин күүскэ быһаарсаллара булу. Гордай 2016 сыллаах Николай Андросов бас билэр сүүрүгэ билиҥҥи туругунан инники. Ол гынан баран Руслан Кулишкин бас билэр сүүрүгэ Хабиб корпус аҥараһырдыктаах инники таҕыста. Уйгура Баһылай Брызгалов сүүрдээччилээх үһүскэ. Дьэ да. Дьэким уһун тыыннааҕа билин көстүөҕэ. Оннук, нөҥүө устаҕа үс ат олох инники күөҥҥэ бардылар. Ол гынан ба Анатолий Кулишкин үлэлэтэн күнтүлү эмиэ сыһаран биэрэн баҕарар лидердарга. Барон даҕаны ыраах хаалбата. Дьэ, да манна Үрдээх интэриэһинэй финиһи көрөрбүт күүтүллэр. Ол кэмҥэ Хабиб инники таххан кэлэр. Иккискэ Уйгура, үһүскэ Гордай. Гордай аны иккискэ таххан кэлэр. Олох эрби тииһин курдук эрийсэн баран эрэллэр. Миэстэлэрин атыстаһа атыстаһалар. Ол кэмҥэ Бароннаах Күндүл эмиэ бысыһан иһэллэр. Хабиб инники таххан кэлэр, Гордай иккис, Уйгура үһүс. Дада Иннокентий Савич Свинобоев бырааттара салгыы сылдьар дьыалалара түмүктээх буолара билин көстөр буолла. Хабиб финишнэ бросогун оҥорон эрэр. Егор Оконешников атын күүскэ үлэлэтэр. Арыта улаатан Оо, көрөн кэбиһиҥ бу. Олох таһыллыбакка даҕаны анньылла-анньылла Билиҥҥи туругунан уонча уста сырдыктаах инники иһэр Хабиб иккискэ Уйгура. Гордыйбы ханан халла. Гордай дати тэтимин күүскэ эбэн арый үһүс миэстэҕэ тэйиччи хаалла. Хабиб дьаманна олох эрэллээхтик бастакы иһэр. Егор Оконешков атын таһыйар, кэннин диэки көрөр. Болла хүрбүттэрэ. Дьэрэ Уйгура эмиэ үлэлиир, финиһи көрдөрөн эрэллэр уолаттар. Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандатын сүүрүгэ Хабиб биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр инники, ол гынан мандьа Уйгура эккирэтиэх курдук. Үс өттүнэн атаакалаан көрөр, ол гынан баран Егор Оконешников уонна Хабиб бастакы, иккис Уйгура. Үһүс ким буолар эбит дьэ? Дьэ, үһүс миэстэ манна. Хаалан хаалалар. Барон! Барон үһүс миэстэҕэ кэлэр. Төрдүскэ Гордай уонна бэһискэ түмүктүүр Күндүл. Гордай Жакие даҕаны ата таһылайан халбы кудукта. Да да, оттон манна Жакие эмиэ хүттээр бээ быһаарар. Опыттаах уол Да да, көрүн Мастер Жакие Егор Оконешников төбөтүн быһалгистэр. Онно та хайаатар даҕаны кэлэн иһитиннэри этиэҕэ диэн биһиги кэтэһэбит. Билин да сөйбүн диэтэ. Оннук. Оннуттан бу хамаанданан сүүрүүбүтүгэр Мэҥэ Хаҥалас бастыы хамаандата олох эрэллээхтик бастаата. Этэргэ дылы Золотой хет-трик. Үс сүүрүттэн үһүөннэрин кыайдылар. Хабиб 2017 сыллаах төрөх Руслан Кулишкин бас билэр сүүрүүгэ. Руслан Кулишкин бэйэтэ эрчийэр уонна сүүрдэн кэллэ маастар жокей Егор Оконешников. Иккис миэстэҕэ кэллэ Уйгура Уйгура 2018 сыллаах Николай Андросов бас билэр сүүрүгэ Николай Андросов эрчийэр сүүрдээччи Василий Брызгалов. Уонна үһүс миэстэҕэ кэллэ Барон. Барон 2020 сыллаах Охлопков Федор Дьокуускай куорат Сахатен хамаандатын бас билэр сүүрүгэ тренерэ жокея Константин Иванов. Ятон маны булуохтааҕа да булуо Иннокентий Савич Синувоев төһө даҕаны томпоҕо олордор, кини хин бир Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, онно дойдута. Онон буллаҕына дьэ бу түмүктүүр сүүрүүнү дьэ Мэҥэ Хаҥаластар кыайдылар уонна уопсай түмүккэ эмиэ бастаатылар. Онно оттон Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандата сыыспат буоллахпытына иккис бочуоттаах миэстэни ылар иһитистэ дьэ уонна үһүс иһин манна судьуйалар билигин түмүгү иһитиннэриэхтэрэ. Онно биһиги сотору кэминэн бу Егор Оконешниковтан ылыахпыт уонна федерациябыт салайа, хаҥа салайааччытын бу тыыннаахап сиэнэ Александр Иннокентьевич Новоев кэлэн түмүк тылы этиэҕэ. Онно биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Бу Иннокентий Савич уопсайынан бэйэтэ уникальнай киһи. Тоҕо диэтэр бу Сахабыт сирэ демографията сайдарыгар эмиэ төһүү кылаатын киллэрэ сылдьар киһи. Тоҕо диэтэр Кини тапталлаах кэргэнин Вера Константиновна Константиновнаны кытта 15 оҕону атаҕар туруоран төрөтөн атаҕар туруоран дьэ киһи оҥорон уонна тон бү онтон тахха сиэннээхтэр уонна сүүстэн тахса хос сиэннээхтэр аны да өссө да өссө даҕаны элбэх хос хос сиэннэр бааллар онон дьэ биир Холобура Иннокентий Савичтаах бу Вера Константиновна 200 таха киһини этэргэ дылы төрөтөн, үөскэтэн билигин даҕаны этэргэ дылы иитэ көрө сылдьаллар. Оннук, оннуттан биһиги кинилэргэ өссө уһун дьоллоох олоҕу олороллоругар баҕарабыт, чэгиэн-чэбдик туругу алгыыбыт. Оннуттан манна Егор Оконешников билигин кэлэн иһитиннэрии биэриэҕэ, аттарбыт бириэмэлэрин сырдатыахха. Ол кэмҥэ Бастаан кэлбит Хабиб бириэмэтэ 6 мүнүүтэ 22 сөкүндэ 15 сота. Иккис миэстэҕэ кэлбит Уйгура бириэмэтэ 6 мүнүүтэ 23 сөкүндэ 3 дэһээтэй. Үһүс миэстэҕэ кэлбит Барон бириэмэтэ 6 мүнүүтэ 31 секунд 31 сөкүндэ 9 дэһээтэй. Төрдүскэ түмүктээбит Гордай бириэмэтэ 6 мүнүүтэ 33 сөкүндэ 22 хотай уонна бэһис миэстэҕэ түмүктээбит Күндүл бириэмэтэ 6 мүнүүтэ 4-1 сөкүндэ 11 сотай. Онно бу хатылааһыны көрөбүт. Егор Оконешников кэлиэр дылы кыайыы хайдах кэлбитин туһунан Тожакей кэлэн үллэстиэҕэ диэн эрэнэбит. Элбэх күрэхтэһиигэ комментатордаан комментатордаан кэллэҕин көрөн истэн быйылгы бу тыыннаахап күрэхтэһиитин хайдах ынылыгыный? Оттон мин бу бүгүҥҥү сүүрдүү күнүн дорожка чэпчээбититтэн сүрдээҕин үөрдүм. Дорожка чэпчээтэҕинэ олус тыҥааһыннаах, тэҥ, хатыһыылаах сүүрүүлэр буолаллар. Оннуттан бу федерация үлэтэ киһи хараҕар арылхайда быраҕыллар, сайдан иһэр ат сүүрүүтэ. Оннуттан аттарбыт бүгүн кэтэһиллибитин курдук эксперттэр даҕаны, сүгүрүйээччилэр даҕаны сабаҕалаабыттарын курдук бастыҥнар ааттарын биллибит. Оннуттан хаамай сүрүнэ ити Ил Дархан кэнниттэн сүүрбэ хонук кэнниттэн туох уларыйбытын бука бары ырылаччы харахха көрдүбүт. Оннуттан бу салгыы өссө алта Хаалбыт старка бу сүүрүктэрбит эмиэ сүүрэннэр, ааттарын дорҕоонноохтук ааттатаннар кыайыыны-хотууну аҕалыахтара диэммиттэн биһиги күүтэбит, эрэнэбит, оннуттан кэпсиэхпит, сырдатыахпыт турдаҕа. Уонна күндү көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ сырдатыахха, бу кэнниттэн өссө ханнык-ханнык сүүрдүүлэр буолалларый? Аха, дьэ билигин буоллаҕына биһиэхэ бу сайыҥҥы сезон түмүктүүр сүүрүүтэ буолла. Онтон күһүҥҥү сезону арыйар сүүрүү биһиэхэ Атырдьах ыйын 17 күнүгэр АГАТУ ипподромугар буолуоҕа Кышкин Егор Дмитриевич өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтиир сүүрүүбүт. Ол кэнниттэн биһиэхэ атырдьах ыйын 24 күнүгэр Нам улууһугар Эҥсиэли кубога ыытыллыаҕа. Балаҕан ыйын 2 күнүгэр Бүлүү кубога диэн Ньурба сиригэр-уотугар иккис төгүлүн ыытыллыаҕа. Балаҕан ыйын сэттис күнүгэр Бэрдьигэстээххэ Горнай улууһугар Горнай улууһун аҕа баһылыгын кубога ыытыллыаҕа. Ол кэнниттэн балаҕан ыйын 14 күнүгэр Чурапчыга Улуу сүүрүк, Чулуу сүүрүк, Мейн конюк кубога ыытыллыаҕа. Онно эмиэ үрдээх улахан призовой күүтэн турар. Оннуттан ааттаах-уоллаах сүүрүктэрбит тахханнар сүүрэн кылбаҥнатан көрдөрүөхтэрэ уонна Күһүҥҥү сезону, быйылгы сезону түмүктүүр сүүрдүбүт биһиэхэ балаҕан ыйын 22 күнүгэр ыытыллыаҕа. Онно дьэ Степан Аржаков бирииһигэр биири бэлиэтээн этэр буоллахпытына 125 сааһын бэлиэтиибит. Ол оннуттан быйылгы сезоҥҥа сүрдээх элбэх тый баар. Онон бастатан туран ол бириискэ бастакытын толору бокса була. Уон быһый атахтаахтахха кэлин түсүөхтэрэ. Онон бу сезон инникилээх билигин даҕаны ат сүүрүүтэ Хара баһаам, онон токоруохпут. Егор Оконешников кэллэ, киниэхэ турабын. Микрофону биэрэбин. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна Егор Оконешников кэлэн олорон, билигин оллоонноон олорон санаатын үллэстиэ. Дьэ, Егор бастатан туран кыайыыгытынан, уочараттаах кыайыыгытынан итиитиссиэнэ эҕэрдэлиибин. Оннуттан кыайыы хайдах кэллэ, Хабиб бүгүҥҥү туруга хайдаҕый, ол туһунан сырдатар. Хабиб оттон ити команда сүүрүгэ биһи мэҥэлэр икки команда туруоппут, бастакын иккис диэн хенчердэрбитигэр ити бэйэбит улууспут Матта нэһилиэгин Уолаттара ыһылгы баайаллар, ыһыахтарга сүүрдэллэр. Ол ыһылгылары эрдэттэн сөбүлэһэммит хамаанда туруорабыт баар буолаҕыт хамаанданы чиэһин көмүскүүбүт диэн кэпсэппиппит. Онон уолаттар бары эмиэ настройдара үчүгэй дьарыктарын бырахпакка. Онтон бэйэбит манна төрүөхтэр билэмиэ бааллар иккиэлэр, Талбаннаах Кенсугар икки улахан тыырдар. Олорбуту хайааммыт иккитэ хамаанда туруоран икки хамаанда туруордубут. Дьэ, онно Хабиб бу сезоҥҥа бэһис кыайыыта оһорунна, ол биэс кыайыы тухары эн үрдүгэр олорон кэллин, оттон стартан стартка эбэн иһэр диэн бэйэн этээччи ол туһунан манна көрөөччүлэргэ үллэһин эрэ дэмий. Хабибы ити быйыл Маттооло Кулишкин Руслан ааһыныгар атласта. Онно дьарыктаан баран хаас ээ хайыҥы ыһыах үрүтэр бастакыда миин эриэн чаппын үрдэн авараа диэтээди. Ээ тону ыһыахтарга тубайдар эмиэ көрдөһөллөрүн киһи хайаабат, акаастаммат. Ыһыах бырааһынньык ба. Онон дьэ үрдүөм диэтим бастаан үппүтүм. Турут түшүдү быһаатыр ээ ат ити. Оннук аа. Аны быйыл хаҥа олордум киниэхэ. Олох шө бааһын дибит. Хөбүлээтим чон тоннук дальше аныскытын ыҥыр ана постоянно быйылгы сезоҥҥа биэстэ үһүттүм биэстэ кыайдым. Үчүгэй кини хымнаас даҕаны любой дистанция баран иһэр. Уһуҥҥа да барар, кылгаска да барар. Ити көрбүккү курдук бастаан барар эмиэ айаҕын истэр хокку ханнык баар барагынан мытааннык да барар, түргэнник да барар. Элиһин дистанцияны тутар диэххэ. Да, оннуттан бу хамаанна сүүрүү сөргүтүллүбүтүн бэйэн санааҕын үллэһин тайан бу Сахабыт сиригэр ат спордун историятыгар эмиэ кыһыл көмүс букубаны хоруллубут киһигин саамай титулованна жокейгин оннуттан бу хамаанна сүүрүү өссө маннык ыытылларын туох диэн анаалааххына үллэһинэр. Хамаанна сүүрүү диэн ынырык үчүгэй. Боруу ынырык өлбөх кылаайа хаста да хамаанна сүүрүүлэр буолаллар этэ. Улуус улууһунан буолар, нэһилиэгинэн бастаан улууска нэһилиэктэринэн буолар. Онтон дьэ сборнайданан улуустарынан буолар. Кэннигинник буолбатах олох ыраатта. Онно үс круг диэн дистанция эмиэ хүтэ сыста. Оннук. Ону бу көбүнэн үс круг былыр былгаттан хагаларга интириэһинэй хаамыы основной дистанциялар этэ Оннук ба. Илин бу команда буутун наһаа үчүгэй. Онно интириэһинэй командага интригалаах. Оскуоланан да барсыы бырахсыы буолмар. Онон көрөргө да интириэһинэй, уксааччыларга да интириэһинэй. Дьэ бары өттүнэн барыта интириэһинэй. Дьэ оннуттан бу хамаанна сүүрүүгэ эрэллээхтик Иннокентий Саввич Свиновоев тыыннаахап биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас бастыҥ хамаандатыттан этэргэ дылы нууччалыы эттэххинэ футбол терминэ эттэххэ золотой хет-трик оҥордугут үс сүүрүттэн үһүөннэрин кыайдыгыт оннуттан бу кыайыыгытын кимиэхэ аныахытын баҕараат? Оттон бу кыайыыны мин Тулуус ат фанаттарыгар баҕарабын. Мэҥэлэрин төһө да хотторуу да буоллун, кыайтарыы да буоллун туора хаҥас бырахпакка поддержкалыы сылдьаргытыгар эрэниэххэ наада, эмиэ кыайыы кэлиэҕэ. Онон ат сүүрүүтүн ыалдьааччыларыгар баҕарабын мин. Да, махтал иһитиннэриин иһин уоннаттан халкы эһиэхэ бу чэпчэкитэ суох үлэҕэ тиэрэмиэ кыайыыны, хотууну уоннаттан аттар этэҥҥэ буолалларын баҕарабын. Да, эһиэхэ эмиэ махтал. Да, махтал. Оннотон күндү көрөөччүлэр биһиги билигин түмүк тылы Иннокентий Саввич Свиновоев тыыннаахап сиэнигэр быйылгы федерация ат спордун федерациятын салайааччытынан ананан үрдүк күүрүүлээх үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар Александр Иннокентьевич Свинобоевка бүгүҥҥү сүүрдүү түмүк тылын биэриэххэйин уонна бастатан туран сүүрдүү үрдүк таһымнаахтык ааспытынан уонна бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит уоннаттан бүгүҥҥү сүүрдүү туһунан санааларгын үллэһин эрэ. Махтал. Бастатан туран биир дойдулаахтарбын, Томполору, Мэҥэ Хаҥаластары, барыгыт Сахабыт сирин бар дьонун бу үөрүүлээх ат сүүрүүтүн бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон көрөргүт курдук тэрээһин этэҥҥэ ааста. Кыайыылаахтары наҕараадалаатыбыт. Оттон дальше мантан күһүн түмүктүүр сүүрэлэрбит уже сентябрь ыйга буолуохтар. Аха, уонна Александр Кентьевич бу Үс Хатыҥ ипподрома эн эһэн аатын сүгэр, оннуттан эн билигин федерация салайааччытынан ананан бараҥҥын оттон тутатына ипподрому саҥардыы үлэтин, тупсарыы үлэтин ыыта сылдьаҕын оннуттан бу инникитин өссө ипподром аҥардыллыытыгар, оҥоһуллуутугар туох инники былааннар баалларый ол туһунан? Билигин буллаҕына биһи федерация. ипподром тупсуутун стандартка эппиэттэһэр үлэтин саҕалаабыппыт. Кумаахы үлэтэ бара турар. Проект оҥотторо сылдьабыт. Ол курдук дорожкабытыгар, сүүрэр суолбутугар уонна эбии условия труда оҥоро сатыыбыт. Ол аата конюшня. Конюшня. Конюшня боппуруоһа сытыытык туруоҕа. Бу кистэл кистэл суох билигин условия труда олох ыараан турар. Оннук онтон манна үрдүттэн олорон дьарыктананнар үлэлиир условияларын ситиһаатыгыт. Оннуттан билигин буллаах холобура бу Россия ипподромнарын Росреестра диэн баар, ол аататтан Россия ипподромнарын лицензированиета баар, ол ону ситиһэрбитигэр биһиэхэ туох нааданы ол кыаллар суол да биһиэхэ хака сирин ат спордун федерациятыгар онно таһака ирин Биһиги бу үс хатыҥ Тынаха баатынан ипподром практически ситэн турар. Ол лицензияны ыларбытыгар кыра недоработкалар, оннонтон основной дорожкабыт проега бүттэҕинэ, ол проегынан туттардахпытына ылыахтаахпыт. Аха, уонна дьэ оттон бу Иннокентий Саввич Свинобоев тыыннаахап биһиэхэ бу дьөһөгөй куттаах дьоҥҥо уонна Сахабыт сирин олохтоохторугар киэн туттуубут, ытыктабыллаах киһибит буолар. Оннуттан кини сүүрбэһис үйэ бастыҥ тренерэ, ону таһынан Сахабыт сирин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ уонна 68 сыллаахха аан маҥнайгы киһинэн Саха сиригэр үтүөлээх тренер аатын ылбыта уонна үлэтин хамнаһын сырдатыахха Иннокентий Саввич тобу ат спорда хайдарыгар сүҥкэн кылааттаах киһи буоллаҕа дии ол туһунан. Иннокентий Саввич оттон Тынаахап бу ат спорда өбүгэ хаҕыттан кэлбит сахалар таптыыр ат спордарыгар күүстээх үлэтин көрдөрбүт киһи. Кини бу Мэҥэ Хаҥалас, Илин Эҥэргэ, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, даже бу Томпо улууһугар тиийэн ат спорда сайдарыгар сүккэн кылаатын киллэрбит киһи. Иннокентий Саввич онтон бары билэрбит курдук олоҕо практически олоҕун аргыһа булар. Бу Ондук бар. Дьөһөгөй куттаах сүүрүк аттарынан дьарыктаммыт киһи. Дьэ, оннук оннуттан бу оҕо эрдэххиттэн эн эмиэ дьөһөгөй оҕотун батыһа сылдьан көрө сылдьар буолуохтааххын эрэйэн көрдөхпүнэ. Антон бу кэлиҥҥи сылларга күүскэ көрөбүн интэриэһиргиибин. Дьэ, оннуттан бу билигин саҥа федерация үлэтэ өссө хайдыылаахтык, өссө үрдүк таһымнаахтык барарыгар то биһиги эһиэхэ күүһү, сэниэни баҕарабыт. Оннуттан бу аппыт спорда Россия таһымыгар таххан манна өссө Сахабыт сирин эрэ бириистэрэ буолбакка Россия бастыҥ сүүрүктэрэ кэлэн сүүрэллэрин эмиэ ситиһиэхпит диэми биһи күүскэ эрэнэбит. Уоннаттан эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр Иннокентий Саввич Свинобоев дьиэ кэргэнигэр чэгиэн чэбдик олоҕу, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Махтал. Махтал. Иһитиннэриин иһин. Истээччилэр, туманным биһиги биэрибит түмүктэнэр. Оннотон элбэх киһи баҕар хойутаан хобоммута булу, ону бу кыайыылаахтары бастакы бу хаамыйтон тугу элбэх интэриэһи таппыт бу 2400 метрэҕэ бу Иннокентий Саввич Семеновой тыыннааха бирииһигэр дьэ хайдах түмүктэннэ диир буллаххытына манна бастакы миэстэни Хонс Холидей ылла. Аха, Амма, Строт. Хаһаайыстыба сүүрүгэ иккис бочуоттаах миэстэни ылар иһитистэ Горнай улууһуттан Айаал Михайлов бас билэр сүүрүгэ Супер Таргет, үһүс миэстэҕэ таҕыста Хаҥалас улууһуттан Евр, төрдүс миэстэҕэ кэллэ Сунтаар улууһуттан Байсар Барс, бэһис миэстэҕэ таҕыста Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Natural King, алтыс миэстэҕэ Чурапчы Чулуута Князь Болотоков, сэттис миэстэҕэ Нам улууһуттан Аутлендер ахсыс миэстэҕэ кэллэ Дьокуускай куораттан Йортен тохсус миэстэҕэ кэллэ Ньурба улууһуттан Деленджер. Онтон иккис сүүрдүүбүтүгэр 1600 метрэҕэ кыайыылааҕынан тахсыбыта Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Крит, иккис миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Квит, үһүс миэстэҕэ Таррера Мэҥэ Хаҥалас иккис хамаандатын сүүрүгэ, төрдүскэ Апогей Чурапчы сүүрүгэ. Онтон үһүс зачетнай дистанциябытыгар биһиэхэ кыайыылааҕынан таҕыста Шугар Кит Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ, иккис бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста Талбан, үһүс бочуоттаах миэстэни ылар иһитистэ Төлөн, төрдүскэ Нумизматик, бэһискэ Кэскилээнэ. Уоннаттан бу билигин аҕай биһиги иннибитигэр 4800 метрэҕэ Саха сиригэр төрөөбүт тупсарыллыбыт боруодаларбыт сүүрэн түмүктээтилэр. Бастыы миэстэни эрэллээхтик Хабиб ылла, иккискэ Уйгура, үһүскэ Барон, төрдүскэ Гордай уонна бэһис миэстэҕэ Күндүл таҕыста. Онон бу бүгүҥҥү сүүрдүүбүт күнэ түмүктэннэ, сүүрдүү этэҥҥэ ааста, бастыҥнар ааттарын биллибит. Оннуттан инникитин бу курдук Сахабыт сирин ат спорда сайда турарыгар баҕарабыт. Оннуттан бу курдук быһа биэриини көрдөрөн Сахабыт ат спордун хайдыытыгар эмиэ саҥа дьоннору ыҥырабыт. Аха, уонна хамаанданан түмүккэ Мэҥэ Хаҥалас бастакы хамаандата бастаата, Бастаата. иккис хамаандата иккис, иккис буолла. Онон кыйылаахтары эҕэрдэлиибит. Оннотон бу эһиэхэ анаан үллээтибит Симак Терентьев уонна Николай Бестинов. Оннотон Симак биһиэхэ кэлэн биһи эфирбитин киэргэппиккэр барҕа махтал. Онно көмөлөбүт махтал. Үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, манан биһиги эфирбит түмүктэнэр. Онон ат спордун маннык курдук эмиэ биһиги көрдөрөр кыахтанныбыт. Бу холобура тупсарыллан иһэр буоллаҕа дии. Элбэх камера туруон сөп, билигин турба бу дорожканнан турба уулунна кабель ханна баара линия тиийэн сөп. Онон буллаҕына дьэ эһиэхэ анаан биһиги бу үс хатыҥтан быһа эфири олохтоотубут. Онно туох баар бу Саха көрдөрөр компания үлэһиттэригэр, техниктарыгар, онно биһиги сүрүн режиссербүтүгэр Радомир Томскайга махталбытын тиэрдэбит. Оннуттан чөл доруобай болун, спордунан дьарыктанын, спордунан оҕолоргутун угуйун, оннуттан этэҥҥэ болун, аныска эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри.